Hello. Kiza mate. Kiza mate. Kei aw he, za na. Stop. Tua leh tun hi pen kipan ding hi leh. 5 minute lo ma. Music hong ding na koi ta pen. pat ci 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 ci. Hello, leitung bup mun tuamtuam om Zomite khatvei hong nuhsak kik ung. Tuni in ah Pastor tanute makaihna tawh kalsim Tuesday le Friday sim a ka neih uh post Zomi le post COVID-19 era talk pen tuni a kipan thei kik ding suak ni. In ah tuni a kigen bangbang thute pen Facebook le YouTube ah live in ah ki broadcasting ahih manin ah a lem zawkzawkna panin ah kingai thei hi ci hong gen nuam ung. I tua ahih manin ah YouTube ah zong hehpihna tawh na subscribe sak un la, Facebook ah live te zong pen hehpihna tawh like na piaksak un, follow na piaksak un, i share zong na hihsak un la, deihsak a om leh group tuamtuam ah zong ki share thei hi, suak takin ki share thei hi ci hong gen nuam ung. Tua bek tham lo in ah tuni a kikup pen a diakdiak a education pilsinna tawh kisai kikum ding ka hih man un ah, tua tawh kisai theih nop thu ahi a, a kipan don nop thu a om bangbang hehpihna tawh comment box ah na na gelhsak un. Hi tengah sia siamahte in ah amau a kician pen hong dawnsak ding uh hi ci hong gen nuam ing. Tua bek tham lo, mai kal lam ciangah zong Zomite tawh kisai post COVID-19 a Zomite tawh kisai in ah kikuphuai na sak thu, na thalawp thute, kisam na sak thute uh zong tua comment box mah ngaihsutna kipia thei hi. Limtak na na en dingin, limtak na na gel kik ding hi ung ci hong gen nuam ing. In tuni in ah talk i kipan ma in ah tuni education tawh kisai kote tawh hong ki, Pastor tanu teng tawh hong kikum khawm ding in ah special guest zinmangpi khat a kinei hi. In sianu thu hong tom gen pak ning in ah, amah min pen Lia Dim Hau Vung hi. In i sianu pen hih Zomite a ding in ah i kipahpih mahmah hi, education lamah a na thuk lut mahmah khat hi in ah, tu lian laitakin ah Myanmar educational reform cih, Myanmar gambup ah pilsinna kikhelna khantoh nadinga EU te hong huhna tungtawna project pi khatah amah pen educational expert khat hi. Tua ahih manin lungdam mahmah hang, hih teng kihel hi zong lungdam. Tua lo ama i mimal in ah hih diploma in ELTM, Yangon University of Education pan zong pilsinna na nei thei in, tua lo BA, Bachelor of Arts in English, Kalay University pan zong a man khin hi. In ah Dente sianu in ah tua COVID-19, post COVID-19 ci dih a, tua kisai Myanmar education tawh kisai lungngaihhuaite a kipan thu tampi tak hong gen ding hi cih gen nuam hi hang in ah, pastor tanute tangin ah zong lungdam hong ko hi pah in hong kihel theih siam ah. In ah a thu teng i gen suak ma in ah bang hang hih thu lungtel ka hi uh hiam cih zong themkhat hong gen nuam ing in ah, a tomkim mahmah in gen ni in ah, hih World Bank te data tungtawn in en leng tu lian laitakin ah leitung bup sang, pilsinna di sanga kah thei ding mi 85% pen tu lian laitak COVID-19 hangin ah sang kah thei lo cih kian thei in, tu kha sung mahmah a World Bank te muhna leitung gam 190 val ah gam 133 te in ah a sang uh khak bit, pilsinna kizom thei lo, sang kikah thei lo cih dinmun hi laitakin tua lakah zong ei Myanmar gam zong kihel hi hang. Tua lo gam pawl gam li sungah hi leh bel amau mun pawl khatkhatte ah a hun tawh kituak in ah themkhat na hon sang pilsinna zom thei uh, sang hong thei cih ciang hi in, pawlkhatte pen gam khat ah hi leh bel seasonal school closure ci dih a, a hun tawh amau i sang, academic year tawh kisai a khak laitak uh hi. Tua lo gam 50 pen ei limitation ci-in ah hih tua cih leh khak lian ning ci a kipan mate. Amau rules tampi tak a kigin khit uh te sang hongsak uh ci hi in, gam sagih bek a sang kikah thei, pilsinna kizom thei ci hi. In tua pen Dente a thuk zaw, a zai zaw, a kician zaw in ah Dente sia siamahte in gen ding hi in ah, hih bang dinmun pen World Bank te data i gen daudauna pen leitung tangthu ah hih dan zong piang ngei khol lo phial mawk ding ci pah mai ni in ah, hih zahta sang kikhak, pilsinna kikhak cih khawng, a gam leitung gal piang lo buang, hih bang a piang ngei khol lo nidang hi leh buaina om leh US te buai leh US te buai hi ziau. Ahih kei Europe te buai leh Europe te buai hi ziau. Ahi hang hih dan in ah COVID-19 hang leitung bup pilsinna na hong kaina pen piang ngei khol lo ahih manin ei a dingin zong ngaihsut huai mahmah cih thu a gen hi ni in ah, tam hong gen nawn kei ning in, tua hangin ah kikup loh pelmawh huai hi. Hih thu kikupte pen US a om Zomite, Australia a om Zomite, Malay a om Zomi, Singapore a om Zomi, Yangon, Tedim, Khamtung, Tonzang a om Zomite ding i tuahkhak khop hamsatna ahih manin ah limtak hong ngaihpih un cih hong thum nuam ing. In ah a dang i zop ma in ah hih special guest i siamah nu in mah mate. In a thu in dong pah ni in ah, tu lian laitakin ah hih COVID-19 tawh kisai in ah Myanmar gam in ah koici dinmun om a mate, recovery plan bang khawng om cih khawng a kipan nang suak taktak in ah na gen om lo in gen dih le siamah. Lungdam hi Doctor Lianpi, tuni in mate hih tu laitak i tuah thu, hih pulnatna tawh kisai i tuah thu pen bel Kawlgam bek hi lo, leitung gam bup hi i thuak hi in ah, a tam le tawm i response zawh dan a kilamdang bek hi in mate, kuamah pen hih hun a ding na ready het lo hi cih a masa in kitheisak nuam hang. In ah tua bek tham lo in ah, Doctor Lianpi zong a thugenna gen khin in ah, gam i World Bank te data bang 85%, sang a pan 85% learning loss hi ci mate. In ah hih gam khangto pawlkhat in ah amau hih infrastructure mate, ICT infrastructure nei, tua ciang resource nei hi ci a, online platform ah hong kituah uh hang amau pen nidang a a laisin dan uh pen online ah a sin uh le zong a hun a kantan khat bek ahi maw. Tu bang hun ciangin pen a vekpi a sin khempeuh online taktak ahih ciang nu le pa zong hi a, adult khat peuhpeuh mate, ulian khat peuhpeuh etpih kul den ahi ciang nu le pate zong gim kisa mahmah dan uh hi tua. In ah Europe lam bang ah a gen uh ciangin ah, hih cidam a mate sang pongman i kah thei leh sia siamahte i kha sung pen khanhuai hi cih bangin kigen liang hi. In ah sia siamah sem nuam i om le zong ngaihsut huai lai ding hi, Kawlgam zong hih pen hong impact veve ding hi. In ah Kawlgam a ding ci leng, in ah zong gen hi, in ah Kawlgam a ding ci leng mate, hih vai hong kipat, hih pulnatna hong kipat pen December kha Sen gam pan ci ni maw, ei a hiang hih Kawlgam a i phawk lian hun pen i patah kipat hun pen February, March mate. In ah sang, a dika sang naupang i hauhna, a ci khan pen yate a man hun kituak mate, tan sawm lai pi lai. Hih tekatute i semester break a pi laitak uh, semester, end of semester lai a pi laitak uh hi in ah, Pawlkhat khat tan 10 lai phi bel hoih taka kizo thei mate hun haksa kawmkal ah. Tua tute pawlkhat in pen a phi phi zong om, tua ciangah a din khawl zong om ci mai ni. Bangbang hileh gam tuam, gam tampi danin mate i laisin sungah mate hong piang hi lo ei te bangbang hileh ei a ding Pasian hehpihna phat hang. Ei lian in ah hih bangin mate mi danin ah i lai phi laitakin hong kici, i sang kah laitakin hong kihi ci ding ci leh bangzah tan, bangzah in i response zo diang ci pen ngaihsun ngam kei phial hang. Ina, ina. Tua bek tham lo hi April May hun hong ki, i sang kha hon kik ding pen June hin mate April May hun hong ki, hun kigin nading hun nei ci ni tua nangawn pen tun June kha hi ta. Ina sang pen pongman a kihong thei lo suak mate. Ina lolo se tua MOE te gelna dan bang hi le June, July kha third week sungah enrollment week a hi ding. Ina fourth week ciangah a thedante tawh kipan ding. A thedante tawh kipan ding ina a hi thei le a senpi le mate. Kal nih khit teh a le dan, tua khit teh mula dan cia zom toto ding dan a kingaihsun hi. Ina tua sungah zong, tua sungah zong dena i gen dan mah bangin ah Australia khong, Korea dan khong ah thu khat peuhpeuh um khak le pen a kikhawl lian ding mate. Tua bek tham lo tua sang i hon ciang zong sang pen nam li a kikhen. Nunglam in zong kikupna zong gen khat thei kha ni ina sang pen nam osu li a kikhen mate tua i social distancing i cihcih. I cihcih tawh kisai in mate sang pen khan khat a mi 20 bek om ding, chaupi a kua hi thei zahzah, chaupi a kua hi ding ci ciang a sang pen pawlkhat pen tua pungman dan a a kah thei zong om ding. Tua khit teh pawlkhat pen zingsang lam le nitak lam a kikhen hong om ding. Tua khit teh pawlkhat pen zingsang lam nitak kikhen a hiang kal khat halta kikah ding. Tua ciang pawlkhat pen ni thum halta kikah ding cin nam li a kikhen cin hi mate. Ina, dena i gen immediate loss a pen om nai lo tawh kibang zenzen. Bangbang hileh i pen i academic year a man tawh kituak a ciah a om lo tawh kibang napi ina tua i dena i cih reform tawh, i reform lam ning tuah leng April May pen no zong theih kha ni cin a nungkum bang hileh grade 3 le grade 6 mate training om. Siamate bang training kah pha lua kisa ni sa lua. Sih lo zuzen. Sih lo mate. Accident a hun a ho bang le group pi a mate mi honpi na hi e cia a sih lo ni sa lua tawh a gim lua mate. Thu tampi om tukum bang hileh grade 4 tawh grade 7 tawh grade 10 ding e ciang a pen ei bang bang ci tam ci i lunghim a om a maw tawh mula dan a le dan a thetan. Siamate pen a tai zuazua ding. Gel dan bang hi mate. Tua pen hong hi thei lo suak. Hong hi thei lo ciangin ah MOE in ah pen Myanmar Digital Education Platform ci-in ah online a zat, online pan training piak theih nading vaihawm ci phot ni mah. En ciang zong tuate ka en beh ni in ah. Tua hi in ah a tawh, a thu masa gen masa leng. En hi, hi pen i lamet mahmah ci ni. Hi training a pen bang hiam ci leh amau TU tawh kisai new content a om ding. Tua bek tham lo a, a dik a i ut ahi mate hi behavior change a ding mate, lai hilh dan ahi zongin tua khit ciangin ah assessment hih dan. Tua khit ciangin ah siamate i sinsem a piak suan i Myanmar theih nadingin ah a vaihawm ding ci dan a tena tuamtuam a kihi ei ciangin ah. Tena tuamtuam a kihi ei cia tua teng pen i gel dan a piang nawn lo mate tua pen face to face training hi in ah, GASTPE i cih limlim pen national level, state and region tua ciang a hi district, township ci-in ah dilution pen a om khin ngiat e. Ei hi face to face nangawn ah. Tun pen hi online tawh hi ding ci ciang kal khat bek hi. Tua bek tham lo koi ci dan a interactive a hi ding cih pen ngaihsut pi a kidei mate tua bek tham lo a materials limlim pen bang ci dia. Amah tua dia ei na kiging lo, dia na i cih dan a bang um mawh lo lua i cia mate. Tua i cia nidang a, a kisinna vua a kizaihte uh pen. Tuate edit a, a kilawm dia kibawl a mate. Tua teng a kikhah kik ding hi ci. Ang gen nuam ing, hi na. Tua i teh hi ma pepek a pen mate Kawlgam a pau in, Kawlgam a kihel a mate hi, i low and middle income na gamte a pen. I learning poverty, gam tampi a mate low and middle income gamte a pen i learning poverty pen 53% ci e maw. Learning poverty cih ciang a tomin bang ci dia. A cianin gen leng kum 10 nuai seh naupangten hi functional literacy nei lo. Numerical skill nei lo ci-in ah tua pen i ci ni mate. Tua hi na tun hi bangin ah online tawh hih sun, hih lailai leng na khempeuh kisin tawm ding ahih teh impact pen ong gol mahmah ding hi ci. Tua kibup pak nai lo zen maw. Tua kibup pak nai lo. Ong pai lo ding tua impact pen. Tua hi na. Tua dan in ah, den a i, hi Kawlgam in emergency response tawh kisai plan zong, sipuai tawh kisai zong suai, tua mah bangin penya in zong penya i tawh a kituak in mate emergency response koici hih theih ding cih bangin ah kisuai in ah tua lakah a dika in ah sector li a ding mate, a chi khan penya i tua ciang hi, ciang pin pa in penya i cih a ding maw, tua le ni penya luk ciang mui a ding le a sin penya a ding cin ah, sector li a ding kisuai. I suai ciangin zong May kha pan hi, tukum May kha pan mate, September 2020 dong pen emergency response mate plan cin ah, tua khit ciangin ah, October pan, tukum October pan a mai kum October dong pen recovery plan cin ah, part nih a kisuai mate. Cia khenpi nih a kisuai. In ah tua i suaina a thu pen bang hiam cih leh, deihna ngah kei ni mate, a khatna bang hiam cih leh, hi i learning outcome te pen mate nidang a i learning outcome zah i maintain zawh nading. Tun ei limlim pen i learning outcome pen a niam lua hi khin. Tua pen i kepcing theih nading cih. Chet khatna mate, tua bek tham lo in ah, sang pen pongman ang kikah kei leh, tua ciang hi COVID hangin a nu le pa tampi takin a sep sup lo. Tua ciang attendance rate mate, tua lo hi, enrollment rate pen ong kei ding. Tua teng pen a kiat loh theih nading bangci vaihawm ding cih mate. Tua pen chet nihna hi, tua khit ciangin ah, tua kizom to mah. Challenge maw. Tua hi plan i suaina a deihna maw. Tua ciang a thumna pen bang hiam cih leh hi, sang ang kah khin pawlkhatte pen zong tan bangzah i kah khit teh hoih lele a ci khawng zong thei dei ciang mate, hi transition rate mahmah zong i maintain theih nading mate. Mula dan le a sensen a kah ding, tua khit teh a le dan a thet dan ci a sensen a kah transition rate mahmah zong i maintain theih nading cih tua hi inteh. Tua ciang hi, again, tua ciang in zong mimal khat ciang in zong mun in mate. Tu bang hun ciang mi khempeuh online kici kei. Online kici kei, cia sia sia mate a ding demand tam lua em. Tun den a teacher training bang a, amau pen nidang a zat ngei lo device te zang ding. Tua bek tham lo a bang hiam cih leh, sang pen khen nih bang kikhen hi leh, amau bang ci dia, shift nih a, a hilh uh kul ding, gim zaw lai ding, mate. Tua bang hi na sia sia mate i lunglut theih nading, sia sia mate i well-being ding ci ni maw, tua ding zong ngaihsutsak theih nang ci tua hi, tua khit ciangin ah, hi pen leitung gam bup in zong i thei hi na mate, i pinya i sanit mahmah mate. Hi bangin emergency hi leh, i respond theih nang om ngiat lo e maw, tua ciang hi bang tawh kisai in ah bangci respond theih ding, resilient koici dan ah thuak thei ding mate. Hi bangin koici adapt theih ding tua tawh kisai mate, i system build up ding ci tawh kisai. Objective nga tawh a kihi hi ci ang gen nuam ing. Tua hi na, a cian phin in hong gen pong leng mate hi. Tena i cih sector li a ding mate, sector li a ding na program pi li a dekpi na, a kibang pian hi mate, program pi li in kihi na, a khatna bang hiam cih leh hi, tua i materials te mate, i textbook te, textbook bel om khin ci piang ni. A yang a online learning a hi ding, ai zong in na, tua i hi, i sang hun pen nidang dan za a kikah kihi zong nawn lo ding. Ai ciang a koici hi ding mate. A hun tawm sungah pelmawh lo a hilh ding thute koici ding cih dan te mate, tuate tawh kisai hi continue learning a hih theih nading a tua hi materials development cih program khat a kihi mate. Tua khit teh a nihna bang hiam cih leh, sia sia mate training pe ding. Tuate a zat theih nading ua training pe ding mate, tena i teacher training zong hi pai na, tua tawh kisai training pe ding. Tua khit teh sang naupang le innkuanpih ta ding mate, well-being ding. Koici vaihawm theih ding, community tawh koici nasep khop theih ding cih tawh kisai tua program om. Tua khit teh mailam ah zong hi program lina pen bang hiam cih leh community tawh koici dan a na sem khawm thei semsem ding mate. Tu bang hun i tuah ciangin ah, yongchok pan, unji thana pan cih bek hi lo a mate, ei dan a initiative la thei ding, ei dan a information ki share thei ding. Tua ciang PTA te role pen bang hiam hi ding, dan a sia sia mate nasep a tam leh i kim pam pan bangci hong thei ding cih dan te mate, tuate a ding tawh kisai in a program li in kihi in a, dan a sector li a ding pen a tam le a tawm a kibang, a tam le tawm hi, a coverage a kibang lo bek hi na, a tamzaw pen hi program li tungah a cikhan a kihi hi ci ang gen nuam ing. Tua bek tham lo in a, recovery plan ciang pen hih pen response plan ci ni mate. Recovery hun hong tun ciang a pen, response plan pen September dong. September dong hi na, tun bang, tua bang scenario tawh hi le pen July kha kipat thei le pen a hoih ci ni mate. Tua, hih plan a kilai pen September ciang a kipan thei pan ding a kituat. Mate. Tua hi na, October, recovery plan ciang a bang om leuleu hiam cih leh, sang naupangte den a i cih dan a, nu le pate na sep nei kei leh, na hong sep theihna ding, sang kah theihna ding conditional cash transfer ci mate. Tua le school fee ding cih dan khong hih ding cih khong kivaihawm. Kivaihawm in a. Sum pia ding maw? Sum pia ding, sum pia ding. Tua pen hih kumpi budget pan hong pai ding ahi a, ahih kei leh hih a huhte, ken EU cih dan. Tua dan a dang third party a dang khat in pia ding maw, tua plan pen koi kivaihawm. Den ciang gen plan i cih, plan i cih pen plan mah hi pah in. Ina, i bang stakeholder tampi tawh a kisem khawm e maw. Ina, non-state actor i cih te pawl hi na. Hih sungah pen coverage a pen hih monastic education pai ding, ethnic education pai ding, tua ciang hih IDP cih te pawl pawl te. Tua te pawl a ding, a vekpi a ding bel a huam a kihih dan ahi ve maw. Ina training piakna khawng bel hong pai ding a hiam te a i cih cash transfer khawng ciang pen hih amau a gen ciang COVID affected khuate cih dan deuhdeuh mate a kisam dia in a kituat teng cih deuhdeuh mate. A kisam zaw deuh teng. Social protection strategy tawh a kilink tam ka cihna khat e. Tua flagship giat om in a maw, tua social protection strategy a zong e, school feeding zong om ta ciang a, cash allowance khong amau a koih om ai ciang a maw. Tua pen Lungmuan Thante i strategic plan 2014 ahi uh maw, December ahi khat uh. Tua WFP tawh zong ahi uh maw, Kawlgam ina, a yang hi pen amau i selected township ah bek suak ve maw, tua program pen koi ci dan a extend thei ding cih khawng mate. Ina, tua bek tham lo, tua dan a kingaihsut cia pen hi, nutrition plan sungah pen local te i economic a koi ci contribute thei ding ci dan mate. Tua i ciang a, nga tang khawng, ak tui khawng pe ding ci mate. A local township mah a benefits kik dia e. I nidang a WFP te i an te dan pawl mate. Cake, biscuit cih te pawl pe lo ding ci dan mate, tua dan a kingaihsun hi. Ina. Hi mah, hi mah, ina. A tamzaw zong Sek Win San i cih tak a hih pen plan hi na. Stakeholder tampi tawh kisuah in, mi tampi tawh interest zong kigawm khin ahih ciang a pen, hih pen bang, i means ding pen bang hiam, mate i plan bel i plan hi na, hih pen i hih takpi nang pen bang teng om ding hiam ci zong tunin gen nuam hang. Tua hih ong pian tak ciang a kumpi in mate hih, i vek min zong za khan hi na. 1920 budget pen 10% up sak kik. Union budget mate, tua teng pen 10% up. 10% up sak kik, tua pen bel hih emergency response mah kizang ding. Tinya i hun ci thana bang ci na face shield pe ding, mask pe ding cih te pawl pawl mate, tua ciang wash facility khong piak kul ding mate. Khutsilna khong maw. Khutsilna khong, tua ciang ek buk, tui buk pa kipan mate, sang pawlkhat te pen om lo ding. Tua te a ding piak kul ding cih dan a kingaihsun hi na. Tua ahih ciang a, tua 10% i ap kik teng mun a i sep ding na teng pen a kisem lo ding hi pah. Tua khat pan maw. Tua bek tham lo hem ding a zong maw tua 10% buk pen i hih COVID om kei leh ci a sep dia kigel teng mun ah tua 10% i emergency response a i puak phei teng pen tua mun teng kihem leuleu ding ahi ve maw, budget sungah. Kihem leuleu ding ina, tu kum bek hi lo ding, mai kum a zong ong impact toto suak ding suak ve maw. Tua hi na. A tomin gen kik leng mate. A tomin gen kik leng hih COVID in pen i sang naupangte i learning loss mate, dena i ci learning outcome loss ong hi ding, drop out ong hi ding. Ina gam pawlkhat ten bang, mipil pawlkhat ten a gen ciang hih pen ong hi leh sang naupangte mate, a dika se jot te pawl pawl. Sang kah hun in ong kah kei leh a lungsim ong palau ding. I social cohesion a ding khong impact om ding hi a ci khong zong om khin. Tua bek tham lo a dena i ci nu le pa ten zong, sang pen tun bang ta sawm bang ta nei hi zenzen leng mate. Hi sangte pen kipan nai lo hi mawk ai ciang a. Koi dan a hih thei ding. Tu laitak bang hi Zangkong khuapi lam khong ah. online pan kihilh theih khong mate app khong om ina, online pana amau lai sin ina tua cianga, off tua pen amau register le tua pen a app pen amau information teng kipia cin i maw, link file teng kipia. Tua kite siate tawh sangnaupangte tawh interact thei ding hun pia. Tua ten sangnaupangte a tel loh khong dong thei ci dana om e. Tua pen pongman hi leh nu le pate i zat kul loh sum ci mai ni maw, sang pana kihilh ding. Tua pen tu nu le pate in zat kul ding. Tua bek tham lo a bang hiam ci leh nu le pate nasep ong om loh ciang hi, nasep ong om nawn loh ciang tua sang naupangte inn sungah a kibilhcip luan ciang pen hi pen i lungsim cidam nading zong tampi tak ci khai hi ci sese. Tua zong hi lai ina. Tua bek tham lo dina ka gen mah bang ina bang a le demand pen tun bang ei mahmah zong hi mate hi. I hun ngah laitakin online pan khat peuhpeuh kah ni ci. Demand pen hong tam semsem ding. Ei ang supply side ding cianga pen ei Kawlgam a Chin i lian bangin tua ni cin i Zogam a i zong mate. Tua dang hi le pen om het lo e. Siamate tungah, i sangte tungah, wunji thana tungah lametna tam semsem. Ei ang tua, amau tua teng pen a handle ding pen amau hi pen i tuah ngei zong thu zong hi lo mate, cing mai kigin thu zong hi lo i cia. Haksa sau mate tua sungah pen buaina tuam tampi tak om ding. Tua bek tham lo dina i ci, kumpi a ding, kumpi in zong a sep maban Kawlgam a ding man ko, pinya a ding investment a kisam tampi tak kisam e. Tua investor zong zong a cing lo hi lai. Tua bek tham lo hi i um lo i tuah thu hanga investment teng pen mun danga kituah. Ai ca, tua in pen i impact ong om toto suk ding e maw. Tua ina hi hun sungah mi tampi takin ngaihsun ina hi sang bebek tawh pongman tua i kah dan bebek tawh pen piang hi nawn ding hiam. Ca i sanga i kilai hilh dante pen ngaihsut huai kik hi lo hiam mate. Tua bangin mailam ciang tuak lo ding kici thei lo. Tua hi le bangci dan ei pen kiging ding hiam ci pen. Tua laitakin leitung gam bup ah mate i kikup thu hi na tuni zong den ciang zong tampi tak kikum toto suak ni na, a tom no in mate. Kei Kawlgam i a chin i tua dan teng hi ci a masa nong gen nuam hi. Lungdam tak e. Tua lungkham huai sim. Lunglau huai sim pian. Ei hang tua nong siama nong gen teng tungtawn a pan bel nidang a khong lai sim ciang hi news khong a pen leitung tuamtuam a kisim khan Kawlgam thu kithei khol lo kik bilbel in maw. Hang siama a sungah amah kihel ngiat ai cia maw. Siang pah. A lauhuai lam zong tel siang pah. Ci dang, tua ka sim khak khat ah World Bank a pa mah hi mai, tua education director pa na COVID-19 pian ma pek a zong i education, global education pen a hoih lo khin hi na ci dan. En tun pen lauhuai semsem ci dang tua le dena siama nong gen hi apps tawh kisai bang pen nidang sia sang sia siamate hi makaih ding, sep ding pen tun nu le pa ten sem ci khong ta ci dang mate. Digital i khet i cihcih a piang na phu tuh dui tuh hi ta ding ci dang mate. I zak sawn hi nawn lo maw. Ci dang tua le Sia Thawn Khai na e maw. Digital tawh kisai ai zongin mate nang suak taktakin mate hi education lamah koici piang thei ding a kipan nong gen thei dia. Lungdam peuhmah le Dr. Lianpi in hi kikup ding ciang kei zong ka seuensa na tawh kituak ina ka zon kawikawi ciangin a hi research pawlkhat ahi zongin a ka sim ciangin a tua lak a hoih ka sak mahmah khat pen Gloria Tam a ci educational specialist khat le Dinah El-Azhar a ci khat maw. Tuate gel in a World Economic Forum a a at uh hi na hoih ka sak peuhmah. In hi COVID-19 pulnatna maw, hi pandemic pi in a i pilsin dan hong bangci lai tam ci amau thu thum maw. Tua a gen uh pen hoih sa peuhmah. In tua them khat a hawm sawn nuam ing. In a hi pen den a siamanu gen mah bang a kiging khol lo e, rehearsal ci bang a om hi mawk lo e. Thakhat a kituak mah hi na. Tua hangin a den a kipatna Dr. Lianpi in dong gen mah bangin a leitung bup ah pen sangnaupang a billion sa bangin a pilna sin thei nawn lo maw, thakhat a kisin, sang kikah thei nawn lo, pilna kisin thei nawn lo. In a ut ta le ut ta kei le hi teng pen homeschool suak e. In Kawlgam bang i kamphat toh liailiai na i sang khak toh hong kituak lian bilbel in tua tengin tampi tak nop tuamsak hi kei le gamdang tampi tak bang sangnaupang pawlkhat in a sang pai thei nawn lo in a hi teng pen homeschool a a ki ut ta, ut ta kei le, kiging a kiging ta kei le homeschool hong suak van e. Tua hun ciang a, a piang thei thei ding a kilemtuah tua in a digital learning mate. Den a i gen application khong, Tua khawng kizangin digital kibulphuh in hih thu teng in ah ci hi Gloria Steinem le Dina El-Azhar in ah amau ngaihsutna hih bang i tuahkhak thute in ah mailam pilna i sinna maw, education ah nam thum in ah hong laih thei ding hi ci e. A masa penpen ah i tuahkhak tua hih bang hun ah i tuahkhak ciangin ah ci hih pen in ah innovation a thak, nidang ah i zat ngei loh a thak, ngaihsutna thak le van thak maw, phanti muah ti le in tua pawlkhat zong hong pia thei ding hi ci e. Bang hang hiam cih leh sangkhan sungah pai ding, siamah om ding, kimaitang kituak kha la hilh ding cih pen hih educational institution te i nidang pek a kum za val khin e, century maw, kum za nop tampi a i ngaihsut, ei zat ngei, ei zia le tong khat in ah tuhun ciang kizang thei nawn lo. Thakhat ah tua pen bang kila hiam cih leh Sente bangin ci, Sente bangin tua hi amau khu kiangah a nasiat mahmah laitak a Sen sang naupang tan 100 le tan 20 a ding a TV pan a lai hilh ci e. Live a maw, live broadcasting tawh lai hilh. Tua pen den a ka cih mah bang a hih pulnatna hun tun ciang a nidang dang a kisin thei nawn lo in tua hang a nidang a i ngaihsut khak loh pilsin dan a thak khat hong suak e. In tua khit ciang a Hong Kong bang ai leh Sen gam veve mah maw, a hang a ki-ukna dang khat tawh pai Hong Kong bangin ah tuate bangin ah hih application tawh kihilh uh. Tua application at tampi takin a mawkna at in ah tua pen download ding i phone sung pan ai kei leh hih digital van khat peuh pan a tua tawh a pualam ah i kimuh mah bang a siamahte tawh i kiho theih, nu le pate tawh i kiho theih, khat le khat i interaction maw, khat le khat i kizop theih mah bang a a kisin thei ding dan a tua dan a hong zang uh ci e. Tua khit ciang a hih tegel i atna khat mah, upama piak khat vua Nigeria. Nigeria gamte bangin hi leh Google company te i piak platform khat maw, Google Classroom a ci. Tua zang uh in ah naupangte pilna sinna a kitatsat lo ding a tua tawh lai kihilh beu maw. Tua ciang a Lebanon te zong amau upama piakna khat ah amau bang Lebanon te bangin bangzah ciang a zang uh hiam cih leh hih a sang sungah i sin hih champion pa tinkhansate maw, gentehna activity, physical activity, ei bang hi leh Kawlgam ah i zat bang leh kaya hun bang nangawn pen virtual a hihsak uh e. Sang naupangte kaya hun ai leh Hong Kong te pawl, Singapore te pawl, hihsak kai mau e. In ah hih Lebanon ten zong tua bang kaya hun bang ai leh gentehna minute 5 sung diang ding, khut tua ci ding, stretch out ding ci leh tua dan lian mah a assignment kipia uh in ah amau tua video pen siamahte khak ci dan maw. Tua dan a assignment a maw. Assignment a. Tua dan a hih nidang a i ngaihsut khak ngei lo innovation khat maw, a thak khat in. Tua khit ciang a amau tua den a ka cih tua specialist te genna a chet nihna pen hih mipi le mipi cih ciang mipi tua khit ciang company te maw. Tuate le hih kumpite i kipawlkhopna pen nidang sang sang zaw ding hi ci e. Bang hang cih leh aman bel public private educational partnership maw. Tua hong sang zaw ding hi ci e. Bang hang hiam cih leh hih bang hun ciang a sang kipai thei nawn lo, mun khat a kitukhawm thei nawn lo. Tua in a Sente bangin bangci phisin hiam cih leh hih stakeholder i cih hih pilsinna a kihel kha a poisi tuamtuam e. Kawlgam bang hi leh PTA om ding cih dan maw, tua khit ciang ei bang hi leh hih laibu, i sang laibute a print, eng ding uh. Tuate hom ding, tua khit ciang ei dong cih dan a tuamtuam maw, hih process pilna sinna hun sunga a pa kha mi a poisi tuamtuam te kipawlkhawm. Sengam bang hi leh amau i Sengamte i pinya i wunji thana te makai in ah, tua khit ciang a amau i hih tani challenge ni pinya wunji thana maw, Ministry of Information and Technology, tua teng le a dang company hih pilna sinna lamsang a nidang khawng a zong amau a tuamtuam a sum zong company te tawh kipawl uh in ah cloud hih huih lakah laisin theih nading maw, hih internet base, cloud based service maw, tua a piak theihna hanciam. Tua ciang hoih ka sak mahmah khat Hong Kong te zat a cih amau article sungah a gen khat uh bang hi leh readtogether.hk a cih website khat om in ah, tua website sungah, tua website pen hih kipawlna tuamtuam 60 val maw, pilsinna lam tawh kisai kipawlna tuamtuam 60 in ah tua teng amau neih teng sung khia khawm uh e. In tua readtogether.hk cih amau i space sungah amau huang sung, amau i internet ah amau huam sungah a va lut hi leng, tua tengah pilsinna lam tawh kisai lai khawng ahi zong tua khit ciangin ah video khawng maw, tua khit ciangin ah assessment bawl dan cih dan, tua dan a tuamtuam materials, tua dan pilsinna a kizang thei ding a nam 900 val koih uh ci e. In nidang hi leh pen sum tawh zong kila thei ding maw, tuate pen company te a hang hih hun cianga pilna sinna a kitatsat lo ding thupi ahih cianga, tua mun dinga pen kumpi kipawlpih ngeingai a, i pilna sinna a kitatsat lo dinga maw. Mapang khawm. Mapang khawm. In hih pen nidang ciangin ah tua hun thaka maw, hih post COVID-19 era hun thaka hih pen nidang sangin ah zong hoih toto thei zaw ding hi cia lametna nei uh a maw. In tua khit ciang company leitunga hih technology company lianpi ahi Microsoft te, Google te maw. Tua khit ciang Asia lama hi le Alibaba cih dan. Hih te ngiat zong hong kipawlkhawm dingin ah hih ngimna khat tawh maw, mipi in ah hih bang hun i tuah ciangin ah pilna sinna a kitatsat lo ding a hong hanciamna uh pen nidang sangin ah hong khauh pai zaw ding hi ci e, amau ngaihsutna maw. In tua le ei tawh kisai mahmah kha ka sak amau ngaihsutna khat a thumna ah hih digital vanzatte a nei zo le a nei zo lote kikal ah kigamlatna e. The digital divide a cih maw. Tua pen nidang sang gol zaw ding hi ci e. Bang hang hiam cih leh sang kikah thei nawn lo, sang na kah thei lo cianga hih online internet bulphuh le digital vante bulphuh a na tate pilna na piak loh phamawh. Tua hunah hih pen tua pilna ang pia thei van nate i quality tawh kituaka a sunga nangah gentehna na internet hat kei leh minute 5 suan na et ding khat pen sun thapai zang zakai thei cih dan e. Tua na digital vante i quality tungah na tate na naute i laisin ding quality tua pen kikim ci e. Cidamna panin ah nang van hoih na zat zawh leh hoih taka hilh thei ding. Na zat zawh vet kei leh na taten pilna hoih taka sinna kikhai ding ci e. Tua pen tham lo a, tua pen a neite kikal ah, tun a nei le a nei lote kikal ah inequality pen hong khang tektek ding hi lai. A neite kikal ah zong kikhaihna hon khat om ding. A nei le a nei lo kikal ah hong uang zaw lai ding. A neite kikal ah siam maw siam lo. Siam lo cih kito lai. In hih digital divide cih pen tua bang bilbial teng e. Bang zah ciang hiam cih leh hih gam pawlkhat ah bang hih numei le pasal kikal nangawn a kikhai lai e. Hih ei patriarchal i cih pasal thupi a sa pha deuh mihing kipawlnate bang hi leh sum i nei lo ciatciat pen na ta pasal ta ki-usapi zaw ci dan e. Tua dan hunte hi nangawn na zong na tapa pen a laptop khat bang nai khat sung a zat a na tanu nai lang sung bang na zatsak le zong tua kikal ah ci hi toto ahi. Digital divide i cih pen hong lian tektek ding in ah. Tua digital divide i cih digital vanzatte nang i zatzawhna tungtawn a kikhaihna tungtawn a pilna na ngah nang kikhai toto cih pen a lauhuai thu khat a maw. In tua pen ka ngaihsut ciangin ah ei tawh i kinahvawhna ka et ciangin ah Zogam bang pen 2017 kum World Bank te i Myanmar Living Condition Survey cih Kawlgam a mite bangci nungta hiam, bangci khuasa hiam cih survey golhpi khat a kau uh maw. Kawlgam a Myanmar gam a myone 330 om lakah 296 ah va kau zo uh a tua data pen. Tua lakah bang hiam cih leh computer nei le nei lo lakah ei Zogam Khamtung gam pen 3.0% e. Za a thum in kinei suak ve. In tua nangawn pen a suk lua hi nai lo lai. Ei sang a suk lua zong om maw. In a hang hi teng leuleu a bang hiam bang om lai hiam cih leh mobile phone zang le zang zo lo, mobile phone nei le nei lo a. Ei a pen 48% maw, za a 48 in ah mobile phone kinei. Chin Pyi Ne bup a tua lo ciang a maw, tua za le 48. Tua lakah 40, 40% pen smartphone maw. Hoih a hoih kei zong smartphone. Giat pen keypad kizang lai. Tua hi ciang internet i zat zawh dan pen za a 15, za a 15 maw, 15%. Za a 15 in pen nisim a en zo om. In tua lakah za a 13 in pen kal khat khat vei bang ciang en zo ci. Tua bang bilbial dinmun ah dena i gen pilna sinna pen hi tengah online vekpi in ah hi digital virtual learning, digital le internet a bulphuh pilsinna ang suak hi leh ei kiang bang za a thum in computer a nei zo bek hi mawk leng. I mailam bang ci mawk ding a i pilna sinna maw. Tua ciang za a 15 bek bangin internet noptak a zang thei hi leng. Hi bel 2017 a data hin maw. Hi sang kah zaw thei, kiam zaw thei. Hi sang na tam zaw thei. A kah lam zaw hi zaw thei. A hang hi World Bank te na, hi pen 2019 a publish uh hi na. Ci leng kum thum sunga pen zong tampi kikhai khol lo thei. In ei Khamtung gam dinmun a en ding hi leng bang, hi data te etkak ding hi leng bang. Tua khit ciangin ah hi banah ei ngaihsut beh lai ding pen nang digital vante nei, internet bang na neih kei hang a kisam penpen Mei nei kei lecin. Khamtung a bang e, mahadada lai la kingah nai lo. Mei ang pai pahpah le. Mei pai pahpah mah. In na hi khempeuh, na nei kei hang internet zong lei zo ding ci mai o. A data plan zong tampi lei zo ding na tate a ding. Na tate zong phone khat tek bang leisak zo mai ding a hi, a pinya hi ding vua maw a pum zat ding hi lo. Ahi hang na kisap penpen tua khempeuh a bulpi mei om kei leh. Cih khong maw. Tua khit ciang sum na nei ta zong a tun ta thum le li bang nei ding ina. Hi pen a tan uh kikim lo ding ci mai ni. Khat tan nga, khat tan nih, khat tan khat bang hi leh. Hi teng a ding pen computer khat bek tawh zong piang lo ding e. Ahih kei leh tablet khat bek tawh zong piang lo ding maw, haksatna zong om thei e. Hite kikal ah, tua leh hi vante a nei zote le a nei zo lote kikal, internet tawh a kinahvawh zo le a kinahvawh zo lote kikal ah i pilna pen tua in tampi tak hong sukha ding hi ta, digital divide cih pen e. Tua pen ka lungsim ah kei bang tu laitak nak ve hi peuh mai. In tua bek tham lo hi digital divide i cih tang mate, tu laitak ei Kawlgam i internet zat dan bang ci ni. Facebook kizang, Viber kizang cih ciang ai ve mate. Laisinna taktak a tua hi digital skills taktak i nei hiam cih zong digital literacy maw. Ka gen na. Nu le pa ten hi Europe ei zong a khangto gam ten online learning platform a kituah zo cih pen a nu le pa ei zong a gei tua lai thei khat na om in na etpih thei. Ci ni na. Tua pen nu le pa ei om kei leh, tua kei leh hi functional digital skills nei kei leng bang cih ding cih zong. Lauhuai kan lai ding maw. In nidang dan a engsa khat hi ding ina, mai nga at ding le zila ci dan ong hi kei nawn kei hen la maw. Hi assignment pen internet pan zo in cin a, i nu le pa ai kei le i naute khat bang en hihpih thei kei leng cin hi toto lai. In tua pan hite gen ngaihsutna khat a bang hi leh, hi hun ciang hi virtual learning ai kei le digital learning a pen naupangte bek hi nawn lo a, ei nu le pa u le naute in maw. Hi parenting, tua khit ciang community involvement maw, community kim le pam maw, kipanpihna, kihuhna. Kihuaina. Tuate kihuaina maw, tuate ang thupi tektek lai ding hi ci e. Tua teng hi kei vei le tu laitak a hi kikup ding ciang a ka lihla le ka muh khak kikup teng maw. Tua i kikupnate te tun digital divide a pian loh nading a vandan a kisam ci ni maw. Computer kisam, phone kisam. Access to, access to internet. Tua ciang challenging mahmah khat kei mimal tuah. Ina ei mite, ai kei, ahi ei mite in tua buaipih kei lungdam mahmah cinin kei buaipih. Japan ka om lai a, coffee sign tua, phone khoih a, Facebook a khoih. Kei ka om leh kei hi pah. A Japan te kuamah Facebook tawh buai lo. Kuamah Twitter khong, kuamah YouTube tawh na buai lo. Amau computer nei le lai tawh na bawl pai. Tua ciang a nei ding, zat siamna khat tua pen self control sa mahmah e maw. Library a YouTube a kihon le kei hi pian. Ka lawmte pen tua social media tawh buai dihdih lo. Tua ciang a i nei khit tung tua he discipline kisam mahmah ding khat. Tua ka ngaihsun in. Tua khit ciang a i kikup kawmkawm a ka ngaihsut khak khat ah, tuni leitung bup in thuak i cih sang hang a thuak veve ah i gamdangten ei sang nei zaw deuh ci mai ni. Tua hi na tangtawng a nidang peuh kipan gamdang pan sum i kikhak ciang a inn na lei vo, ai ke motor na lei vo, ai ke motorcycle na lei vo. Tun pen i dan i laih kei le maw a location kumpite bek cici kei ni ei mahmah ina. Okay. A tawpna apps na lei vo hi zazen ai le. Ai kei le hi online class ah no ding na enroll ing ei, na kamtang vo cih khong. I gamdang a omten remittance mate, i sum khakte pen sa na lei vo hi den kei lo ding. Ei mahmah a gamdang a ten maw. Tua ngaihsut huai sa ing. Tua ki invest ei tung mah kivawh kik leng maw, ki invest ki yin ni miu nan ki leng pilna lam ah maw. Tua zek lo khat a bel puak baih peuhmah lo. Tua dan baih sawksawk le maw. Tua le i zom mai na i live hong en a kuamah ciat lungdam mahmah ci hong gen nuam ung. Ina tu ciangciang zong tu lian laitakin va question va kah nai kei na, question om zenzen le hehpihna tawh suak takin hong dong un, hi tangah sia siamahte na hong dawng ding hi ci le hi live mahmah zong like na piaksak un, comment na piaksak un, na share sak un, group tuamtuam zong na share sak un, suak takin na share sak un, kisik lo ding hi uh teh. A share khinsate zong kisik cih za nai lo hi uh. Mi tampi in phattuampih hi cih tua hong gen nuam ung ei le. Tua hi leh tua dena i gen teng zom to dang mate. Tuna naupang no khat i pilsinna khantoh theih nadinga pen i siamahte bek hi nawn lo. A innkuanpihte, a tanaute, a veng le paamte, a tawpna pastorte, khuanu khuapate, mi khempeuh in vaipuak i laksak kei piang nawn lo ding. Ci leng hi lam tawh kisai in ah panmun, UNICEF khawng ah zong deihtak a kihel khin mate. Siamah nu in ah ong sung ding uh nang muhna bangci panpih lang hoih ding hiam naute mate, naupangte pilsinna. Ai, lungdam ei. In dena i gensa teng pen baisa lo peuh mai maw. In liak kong bang gik kei maw. In ken tun tawmcik khat i perspective pen ong laih zaw deuh ning in ah. Hi hun mate, hi hun pen met lak thei in ah mate, met bawl thei in ah, a hoih lo zaw lam khat in maw, shift, paradigm shift le mate, khat i muhna khat tawm laih zaw deuh leng ci. A masa in ah hi Siamah Vung nu gen dan mah in mate, sang pen, nu le paten bang sang pen pumap ci mai ni, pilsinna, nu le paten sang kah le pil ding ci mate, tua COVID ma limlim maw, COVID ma limlim pen sang pen a kipumap ngiat e maw. In sang ah, sang kah peuh le, sang sa a piak zaw le hi kisa mahmah. Tuition a koih zaw le hi kisa mahmah. In tun pen dena Thawnkhai gen dan mah zong, home school ahi zong mate, home based learning maw, inn pana in nu le pa panpihna a thupit zia mate. Tua pen i Kawlgam limlim ah, a dang ah zong ci kei ni, i Kawlgam limlim ah pen kithanem mahmah. In hi, a taktak a tua bek i hih theih ding ve maw, digital bek hih theih lo ding, hih theih lo ding ciang a, he, inn pan mate, tua ciang a parental involvement mate, nu le pate i panpihna pen a thupit dan pen a thakin thei kik in a tun deihtakin a kipan kik leng mate, i mailam limci, ci khat a masa na bian nuam ing e. In a, parental involvement pen hi expert ten a, research ten zong tampi tak, research zong a kibawl khinsa hi in a, nu le pa panpihna hangin a tate pilsinna, bangci a muibut zia mate, a kimu khinsa ci ni. Tua pen zong tampi tak a kuakua ci zong gen kul nawn lo mate, research tampi tak zong leng internet ah zong kimu in a maw. Tua pen tua a thupi zia. Research te kei le zong i kim i pam mahmah ei khankhiatna nu le pa a panpih zaw deuh te pen kithei zaw deuh pa te nge a dal le maw. A pil a siam kei zong a tua pen ei gen dan a maw. A nu le pan panpih zo lua hi ven kici pong maw. Tua pen a normal ding hi zaw. Ahi ding hi zaw mate. In a hi, bangci dei a, ideal bangci dei a, hi, ahi ding mate, ahi ding, nu le pate panpih nading ahi ding dan khat pen a design ah bang hiam cih leh sang mate, nu le pa i sang involvement maw, sang ah a lunglut ziau khat pen bang hi ding hiam cih leh sang ah hopihna hi zong a hun a hun a mate, contact person i homeroom teacher maw khat peuhpeuh mate, a subject la sia maw khat peuhpeuh tawh pen ka ta a pilsinna bangci hiam mate, bang dan in a lai a zui zo hiam cih pen regular contact pen a neih ding nak thupi lua ci maw. Nu le pate lam pan. Sang ah ten sam hi lo a nu le pate na contact ding mate, va dong ngiat ding. I pai zawh kei le zong phone set a ka ta bangci hiam cih limlim mate, kinna khat pen neih ding thupi tua khat. A nihna PTA mate dana, siamah nu gen dan mah in zong ah Parent Teacher Association dan khat ah mate, tua khat ah meeting pen va kah ngiat ding. In a, a ngaihsutna va sungkhia ngiat ding mate, va sungkhia ngiat ding, tua pen nak thupi lua. Tua khit ciangin a, sang ah tangtha pia ci ni volunteer. Ei a bel, PTA in leng zong kipai lo mate. In volunteer khat peuhpeuh activity zong ana om lo zong hi thei mate tua, tua khat pen volunteer hi bang a tangtha bang va pia kei mate tua, tua in pen tampi tak tha hatsak kei ci. Tua ciangin a, a nihna inn ah mate, inn ah pen a khatna bang hiam cih leh sang ah no bang sin, no bang bawl, kaya bawl maw, ai kei leh social bang khat khat peuhpeuh bawl maw mate, tua pen kuppih ding bang sem na hiam, tuni bang sem sang ah laisin maw, ai kei leh a dang a dang bawl na hiam mate, tua khat pen kuppih den ding thupi. Tua khit ciangin a tate i makaih dan zong nak thupi lua, dana i cih dan mah kinpih ngiat mate, i makaih dan, i thuhilh dan mate, i makaih dan nak thupi lua. Tua khit ciang laisim hun mate, laisim i cih ciangah ingsa bawl, homework bawl hi lo maw. In lesson bawl cih dan hi lo. Yang a pualam hi general knowledge a dinga lai tuamtuam sim mate. Laisim pen a uk nadinga pattah ding nak thupi lua ci. Tua khit ciangin ah inn lai bawlpih mate. Inn lai bawlpih, homework bawlpih, bang ci hiam mate. Bang homework nei na hiam cih pen. Hih design pen tun tua kipan sang a om, sangah a paizawh nai kei leh zong mate. Sangah a paizawh nai kei leh zong innah tua teng mahmah zong bawlpih leng zong a hoih mahmah khin ci ni ei. Tua khat pen ei bang ci dei a, ei sep theih pah mate, nu le pa ei sep theih pah. Tua ciang, tua tawh kisai ong lut pak leng. Hih lai bawl bek hi lo mate. Khong ciang naupangte khong tu lam ciang mah i gep kikhai pha deuh e. Thu kikuppih lo. Pawlkhat, innkuan pawlkhat khatte pen a innkuan i thei di taktak pen a thei lo khong zong. I khantoh dan, i society bang, i values teng bang hiam cih khong mate. Mate khong kikuppih nia di tua ciang. Tulai pen bang ci naupangte i ngaihsutna le ei ngaihsutna pen a kibang lo. Kibang lo. Tua ciang a bang ci di a, tua bang a ngaihsut uh ciang tua pen amau i ngaihsutna hi cia i let khan thei ding mate ei bang. Ei zong i kum ong tam pian ciang ci ni. Peuh kici suk giap nong pong ei bang. Hi bang piatana khat peuhpeuh ai zong a cini khat peuhpeuh tungah i respond dan pen kibang lo mate. Kibang lo. A bangte i a ngaihsutna tua, tuate pen ngaihsun thei ding, hopih thei ding e. Tua bang hi kei leh i bang ci dia. Se zaw tet mate. Kum 15, kum 16, 17 ciang i nu le pa tawh i gen nop dan kibang nawn. Kibang nawn lo. Ong ci dina. Tua hun ciang a bang ci dia amau i kikup nop thu pen. Gap amau i kikup ta ding. Amau i kikup nop thu pen bang ci dia. A lawmte tawh, midangte tawh na kikum ding. A taktak a hi i innkuan pen bel i thusim teng khempeuh mate i haksatna khempeuh te kigen ding hi. Tua kikupna culture pen bang hiam cih leh nu le pa kikal bek hi lo. A nidang ciang zong kikup theih lo nang lo i society sungah zong om ta kong. Nu pen kikum ngiamngiam cih dan om thei lo. Tua ciang khat in thu khat a gen leh khat in a thukim kei leh tua pen bang ci dia. Kilungtuak lo pah cih dan kingaihsun mate. Kiho thei nawn lo. Kisang thei lo, ngaihsutna tuamtuam kinei thei hi ci pen. I san thei ding zong thei mate. Nidang a i gen ni khat maw. Sang lai khong hong hi leh nu le pate kisai lo ci dan. I pate phadiak bang pen i sum zong ding maw. Breadwinner ci maw. Kei a vak, kei innkuan sung kei vak ci dan. No vai hi ci dan. Mate, amah kisai lo pen ta ci dan. Kei bang i san dan maw. Kei bang hi pilna lam a sem kei cia pawlkhat khat te nong cia. Kumpi sang koih ding maw hi, a pualam sang koih ding maw. Kumpi sang koih le pen kibuaipih lua. Pualam sang le tau a nom lo. Ci bang maw, a taktak a hi a pualam sang te zong tuition khong mah hi kei maw. Na neih limlim nak uh leh pen na buaipih ding uh hi ci pen. Kong ma cia dong gen nuam hi. Siam Boy, Dr. Siam Boy, Dr. Siam Boy. Tu dong sau sa deudeu le bang sang hong hong pak kei leh tun home school pen a i kipat kul le maw. In a course pi a i sin thei kei zong dana, sia nu ci dana, ei mate, pilna i cih pen laibu bek hi lo e, lesson, school lesson bek hi lo mate. I ngeina ahi zong moral lesson khong zong kihilh thei lua e maw. Lai en bel, ei, laitan sang lo, thei lo cina. Tua pen excuse dan maw, ai kei le i tel loh man maw te. Tua pen bang ci dei a, ki awlmawh lo ci ni. In i theih bangbang pen i piak sawn ding mate. A hoih bang, a hoih khempeuh pen i tate tungah i piak sawn ding nak thupi lua. Hun pe ngiat ding maw. Tu hun phadiak diak ah mate, tu hun phadiak diak ah. Communication, connection om lo maw. Kihoho a hiang a connection om lo mate. Tua sang a connection i om ding nak thupi lua. Ina, tua khat pen i sep theih pah ding maw. Nu le pa tawh i sep theih pah ding tua khat ong hi ven, ong hi in cin tawh. I theih kei le zong maw, nu le pa ten i theih kei le zong a thei, mate, ong gen thei khat kiangah, va dong mai ding e, va dong mai ding, koici dan in ah ka ta pattah ding ka hi hiam, koici dan in ah hopih ding ka hi hiam, tua. I theih loh pen i mawhna hi lo. Mate, a hiang i theih loh pen, tua khat pen paulap la i bawl kei leh ei nung buai ding. Theih loh, nop lohna te i theih loh lam zong i theih loh leh. Tua ciang a, en, bang ci dei a, kisit tel kei kei na mate, tua khat huhna zong thei leng maw, tua pen i sep theih pen a hoih pen pen tu hun a sang kihong nai lo hun sunga mate, sang kikhak hun sunga i sep theih a tam penpen mate, a tawm penpen a Lai Siangtho mate, Lai Siangtho pen nak thupi lua, Lai Siangtho sung pan a pilna tampi tak kisin theih ciang ahi, Lai Siangtho sung pan zong pilna tampi tak mate hmuh thei leng tua khat. In tua pen parental involvement ci ni la, a nihna hi community involvement mate, tangpi tangta hi zong hi bangci dei a, khuanu khuapa mate, veng le pam te i pawlpi, pawlpi, African paunak khat ah bang na kici hiam cih leh naupang khat hoihtak khansuah pen khuazang bup nasep hi ci mawk maw. Khuazang bup i nasep tha suah kul mate, nu le pa bek hi nawn lo, khuazang bup. In hi community involvement a hi design hoih ka sak mahmah khat pen bang hiam cih leh sanginn in ah mate, i tangpi tangta i ngaihsutna pen welcome ngiat ding mate, open ngiat ding, sang ngiat ding, in ah dong ngiat ding, tua pen nak thupi lua hi ci step one a maw. A nihna ah stakeholder i cih ciang a, hi yakkuat sunga gentehna hi Kyauktada sunga bang kua stakeholder om, a kua teng om in ah kua teng in thu nei mate. Tuate tawh kiholimna le tuate i lungsim mate, tuate i lunggulhna pen dot a maw, hi sang hoih nading ahih leh tua pen lunggulhna dotna pen nak thupi lua, involvement mate. Tua khat pen stakeholder kuate hiam. Tu laitak lian bang hi leh, koi tak a sang hoih cih kikan e. In tua lam a kikhin zaw leuleu cih dan khat. Ciang naupangte bang sang a bang hi leh maw. I ciang i yakkuat sung, i yakkuat sung, i khua sang lian sang, koi tak a sang hoih, gen na hong kihulin a sang hoih. Tua dan la na hi pian maw. Tua dan limlim ahih leh zong gentehna a sang i location mate, a location in zong tampi tak thu hong gen ve maw. Tua ciang a tua ahih leh hi a location zong om ve, tua khit ciangin a sang naupangte i hong paina mate, amau i omna ngiat i community zong mate, tua zong thupi in um ing maw. Tua pen hi TTC khong bang mate, sang minthang pawl ci ni. Tua pen myone, he, myone tuamtuam ten kah ke. Ina, a taktak a pen hi pen zong bang le politically zong a sensitive mahmah khat e maw. Ina, a taktak a pen MOE na catchment area ci ni, hi kim ka, hi kim le pam a sang naupangte hi sang a kah hi. Tua hi le pen empower theihna e maw. Tua le na ci dan TTC te pawl, Dagon te pawl, a nu le pate zong thakhauh lo ta. Thakhauh lo ta i ci a khat vei ciang bang sia sia mate sang, a nu le pate thu nei zaw ci khong zong thei mate. Tua hi na, tua bek tham lo hi, resource te zong mate ki share theihna pen mihau teng khempeuh, a pil teng khempeuh tua sang a pai ding hi lo ina. Ei le i kim i pam ah mate kihawm sawn thei leng ci zong. MOE in zong ngaihsutna nei a hiang ci ci tak a mate. Tuate pen uliante kahna, mihaute kahna ci dan hi na. Tamzaw pen tua pen zong a kilunggulh mate. I Kawlgam a bel tua hi mah ahi ve. In US lam hi Singapore lam khawng a bang bel hi i ei i in address tawh kituak a sang pen hong kisang ci mai ni. Sang kisang in a tua lo ahih leh i omna tawh a ki, Australia zong hi mun khempeuh ah a tamzaw ah mate. Tua in a, a thu a zong hi dan tua dan mai ve. Nidang maw. A tu khong kibawl in ci dan mate. Muaya. Tua hi mai. Jeopardize. TTC bang hi leh Sanchong a kituah e. In bup kituah. Om ngiat maw. Om ngiat tua zong hi, tua khat zong ngaihsun huai, ngaihsut huai mate. Hi community strong involvement i hih nading a tua hi policy level, macro level i a tua in zong tampi tak hong influence ve maw. Tua le, ci ve a, hi, khuano maw, hi sang tampi tak om lohna mun ci ni. A kile hi rural area te a ding le, bel dan a ki involve thei ding. Rural area bang hi leh zong lem zaw kan ve. Gentehna khua khat ah pen sang khat bek om hi leh khua bup khempeuh i bangci dei a, thapiakna pen hi tengah strong engagement om le maw. Kei bang a ngaihsun sun e, i neu lai khong a, i sang khong zunbuk tuibuk khong pen nop lo lo ngiat e cia, sang khong zunbuk pai lo ding cih khong ka ngaihsun e, tua bang tu bang ka ngaihsut kik ciang, aw, tua bang pen kumpi in budget hong pia ta kei leh, i pawlpi in, ei mimal khat ciat mate initiative lai na, a pia ding, tua khit ciang, i sa, i kham tuk bang tui bang haksa thei te, tui haksa thei te bangci vai lawm ding cih khong. Kumpi piak lo a zong i sep theih om in teh, tua bang mate i khuanu khuapa tawh sem khawm leh. A kile khua sunga mi a nei zaw teng, a nei zaw teng, luihin teng tawh. Mobilize ding in a maw, i bang pek thei ding na hi uh hiam mate. Kumpi bekbek, bangci dei a, MOE bekbek tungah kinga nawn lo ding e maw. In en bang sem thei, community nu le pan bang sem thei. Hih yakuat sungah a om hih tawh kisai mate, hih sang kim ah a om mate, hih yakuat sungah a om ten bang sem thei ci khat maw. Covid. Post Covid. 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 Sang a hong kik le khut sawp pahpah ding kisam ding maw. Kisam ding. Dia dia ka i khamtung lama. Khamtung lama maw. Sai ciang a. Tua bang pen bang bel i community mate. I kihel kei le pen haksa lo ding maw. Tua pen deih tak. Tua launa tua sang kikah kei lai. Impact pen lian toto ding. Lian toto ding. Khut sawpna ding om lo. Man bek a sang kikah ngam lo na tua maw. Tua tawh kisai a hih pilsinna le cidamna tawh kisai a biakna makai pan a gen diak tampi in ba gen mate, siate tampi in gen in a, Bishop i pu maw. Bishop Lian Khen in a gen thapai. Sang innte a cihcih mate. Tua pen ahi takpi. Hi lo ta hi semsem. A tawpna pawlpi budget year khawng a bang sang koici panpih ding cih nangawn a. Kum simin mate. Cih khawng hi huai. Ciang hi a sang subject specific hi ta kei le, pawlpi in zong khangnote i kim i pam a khangnote i khanto theih nading mate. Pawlpi cih pen hi i kha lam bek hi lo, i leitung nuntakna mahmah zong hong makaih thei ding a, i Zogam bangah ci leng i lamet pha deuh mate. Tulaitak bang i naingai i gawng sawng teng ci leng zong i pawlpi makai teng zong hi veve mate tua. Tua hi na amau tungah i lamet mahmah i ciang mate pawlpi in zong mun nong lak theih ding kisamsak. Resource mobilize ding maw, i neihte thasan ciat ding, en bang se hih thei ding mate, en bang koi lamah ma pang thei ding hiam cih khat pen maw. Amah khat veivei ciangah a huh nop hanga na kihong kei leh kihuh thei lo, tua ciang kigen kei leh kithei lo ciangah tua mobilization mate, resource mobilization tua tawh kizoi tawna hih community resource map mate, community resource mapping pen nak thupi lua. Bang teng om, hih community a bang om, bang a ta chet om mate, bang om, hih ten bang siam mate, hih ten bang siam cih khat pen e, en resource mapping khat na deih dingin a tua khat zong sangten deih taka mate, koih dingin tua tungtanga maw, en koih ci dana, hanchet nini mate, koih ci dana, i khut sungah bang om hiam? Bang om hiam? I khut sungah bang om hiam? Na khut sungah bang om hiam? I khut sungah bang om hiam? Neihsa teng tua khat pen hi leh pen en bang ci dia MOE tung bekbek hi nawn lo. Tha kipia thei maw? Tua kipanpih thei tua khit ciangin a connect with curriculum ci-in a sep, sang naupangten a sin khempeuh pen experiential learning ahi zong mate. Zang kik, a zat kik theih nading uh maw. Mak kimangngilh nawn lo ding e. Tua khat pen zong ngaihsut huai mahmah maw. Nidang ciang, hih sang bang mate, hih sianu te bang hih curriculum a suaihna ahi zong mate, tua khat a community ah koici danin amau gentehna etiquette ahi zong mate khat peuhpeuh maw, omdan, khawldan khawng zong maw, tua ciangin a empathetic cih dan khawng zong mate, empathy cih dan khawng, mi it theihna mate, vei theihna, it siamna cih khawng koi teng a lak ding. Community sungah pi le pu om maw, tuate kiangah va pai a va hopih maw cih dan khawng zong mate, hih curriculum i sinte le a sep theih pah ding uh mate, hih experiential learning maw. Tua khat pen hih sak thei leng community sungah mate, tua khat in, community involvement cih tua, hih tua i hih ngiat zong mate, tua pen i involve na hi pah sa mai. Tua i teng. Hih a koi tak, a koi kumpi mate, kuama i sawlna hi peuhmah lo maw. Panpihna hi lo. Ciang ei resource teng mah tawh. A teng hi na na hi ko su ku tha mate. Tua hi na i, tua hi na ci pong mawk le. Bang a le, i Kawlgam i pinya i a awm in lupna. A i ka pen bang hiam ci le. Lai a, laibu i sin teng pen, a pualam a koici zat ding ci kithei lo. Kithei lo. Ki connect lo. Ki connect lo. Ki connect lo ina. Ei Kawlgam pinya i bang tun TU te mate. A ki atsan, a ki atsan, i man khit, i roll out khit ciang a pen. 2023 ciang ki roll out ding le. Kong nga kong guk le tua khit ciang update kik kul zel. Ina tua thu pen hi, gam khangtote zong om lua. Amau a hian tua pen bangci hian ci la hi a textbook pen a textbook hi na. Amau a pawl lam pan resource tawh hi te. Na online learning cihte khong zong te. Online learning bekbek tawh zong piang tuan lo. Te lai ci na sang i, sang a i kihelna, mi tawh i kithuahna pen zong pilna. A kisam mahmah, nuntakna dia pilna mate. Tua hi na online learning hi ding. Sang a zong kah ding tua bek tham lo, tua tegel tawh, a pawl lam tawh zop theih ding zong om ding, mate, a pawl lam a i zat theihna mun zong om ding. Li lai i khi ci dan mate. Tua bang neu, i neu lai kipai e maw, tu lam om nawn lo e. Tin Singapore a te bang thupi ka sakna, naupang note bang airport khong ang pai keukeu ina tua pen en en sak ina at keukeu mah nei uh e maw. Tua khat pen amau airport thu zong a gen, a kihilh zong hi thei mate. Tua pen hong pai ina amau paipih ngekngek in tua teng tawh bawl e maw, naupang neute te cianga, ka muh ngei hi, i bangci ria kum 10 val maw, primary, ahi zong, naupangte pen bang om hiam cih leh, amau research dan khat bawl ina, inn kong kiu ngiat a thu hong dong zong om maw. Te cianga, hi bang, hi bus stop khong a zong e maw. Hehpihna tawh thu kong dong thei diam, ko ka sang uh ko tua dan tua dan a bawl ka hih manin a. Tua cih dan khong e, tua experiential learning pen a tua dan nengneng hi e maw. Tua i cianga, tua khat pen zong nidang ciangin a, i bawl zo ina mate. Tha pia zo, kiginhuai maw. Ngaihsut khophuai maw. Ina a tawpna, ka gen nop pen bang hiam cih leh, naupang khat i pilsinna a muibut nading ina hih thum teng mate, community tawh, sang tawh, family tawh i tha equally mate, a vek a, kipum khat a, 50 cih dan hi lo a, 100, 100 ta a, i kigawm ciangin a naupangte i pilsinna pen muibun penpen ding hi ci hi, Epstein overlapping sphere of influence model sung pan mate. Tua khat, community tawh, sang tawh, i family tawh maw, family tawh. Tua teng thum i 100, 100. An pau na, thu ci na, thuk thum, thuk thum dan maw. Tua khat tawh ka thu khup nuam ing ei. Ina, lamet om. Lamet om ci tawh ka thu khup nuam ing ei. Lungdam luai. Tua le tua i kikupna teng zom to suak ni ina. Tua den a i gen lakah phawk kha khat. Nei education landscape, education kikhelna, kikum cin. Hai education a pen hi, hi naupang note zong thupi neng ai mahmah e. Uhamte zong kiginhuai mate. Mailam hun ciang bang dan nasepte in mun ngah diak ding a bang ci kiginhuai ci khong ngaihsut huai e maw. In tua i manin a ai Doctor Siam Bawi in mate. Mailam hun ah i bangci kiginhuai hiam ci mai ni. Tua naupang nete tu le tua i la hilh bel thukhat cinin mailam hun in koi ci patta huai ci khong zong nang gen in la. Tua mai na mate. Question i ngahsa teng hong sim ning ina. A thu ina siama nu na, a dai khan in mate ang na khat ina tua lo tomkim cim tekin. Short to the point vive hi na. Lem in cina a question hong sim ning in Doctor Siam Bawi gen khit te nang. Tua question answer pan ni mate. In naupangte pilsinna ah ei a pualam panin kumpi lamte laihilhna ah bangci bangin i panpih theih a om tam? Kumpite koici panpih ding mate. Kumpi bek i nasepna kicin lahna tampi om kha ding ahih manin mimal Zomi kipawlna tuamtuamte in bang munah kumpi panpih thei tam? Dena i gen dan pian mah mate. In tua a nihna pen digital internet tawh laisinna pen ut leng ut kei leng i theih hong kul ta ding, i siam hong kul ta ding ahih teh hih IT lamah a siam khangnote, sum le pai neite, a vei mimal khempeuhte in inn lam Zogama Zomite a dingin bangci bangin i panpih thei ding hiam ci. Ina digital internet tawh laisinna hong thupi semsem ding ahih manin a IT siam khangnote in koici panpih ding hiam? Idea. Tom masak mahmah ding hi Zogama. Tua tawh, tua ciangin a dotna khat leuleu ah learning outcomes pen i kepcing theih nadingin bang a kisam pen tam cih mate dena. Siama nu a direct mahmah in tua le nu le pa hauh zek kul tam maw, sang hoih kah zawhna. Very good question. Tua le kong sim. ngaihsut piakna thupi thei mahmah ei, ei lamah live in ki-en kim lo ahih manin i kikupte sim theih dingin tom kimcing hong bawl beh zo lai leuteh cih lunggulh hang ei ci-in tua bel ngaihsut piakna hi inah. Mailam a sep tohtoh lai ding maw? Zong lampi zong thei leng maw? Lampi hei tawh i sep toh thei nang, lampi zon nang le ngaihsut kipiakna hi in lungdam mahmah ei. Tua le Doctor Siang Bawi. Zong suak bel leng maw te, zong bei i bang khat ke tai ciang. Ina dena Doctor Lian Pi gen pen hi mailam ah maw? Koici bang nasepte ngom thei ding a mate. Ina tua pen i ngaihsut ding ciang, mailam kal khat na suan man nunglam en cih dan a maw? Hi tua learning mate, pilsinna i cih zong a, siamsinna i cih zong a, education cih zong a pen thusinna maw? Tua pen ei zong review kik leng mate, beisa i nunglam en kik leng. Bang hang a sang kai hiam? Tua question maw? A tamzaw bel nu le pate hong hen le, ka tanu ka tapa pilna a neih nading. A gol ciang a nasep a neih nading. Mate, mi mai a mial luh nading. Mate, a mai mial luh nading. Cih dan hi. Ei, i sang i kahna a hang limlim pen need to learn na hi e. Ut man hi lo. Mate, kisap, kisap mana. Ina, tua zong tampi tak na sut hi lo. Mi khempeuh kai ciang ei zong kah. Khan gual dep nai ci dan. Khan gual dep nan kah pong na ngai. Need to learn na hi e. Tua ciang a, amah, ei lungsim voluntary dan kikhol lo e. A ciang ei bang, ei khang ciangciang bang ngaihsun kik leng. I sang kah ciang a, i lau man a sang kikai maw. Sang khat veve ciang bang, cina pian ning ina, sang kah i kha kei leng maw, kinuam pian e, ci dan. Hi, a tamzaw hi mai lo dia maw, i khang ciangciang a, sang i kah pen, tana, siamah nu sung ci dan a, nop, i sak man hi khol lo ve, i lau man, siamah ta i lau man le, nu le pa ta i lau man, ai ciang a tua, khat na hi, in, mailam ah tua, i kalsuanna pen hi want to learn ahih nading maw? Ina tua i tate zong amau naupang hihna tawh, amau i kum tawh kizuak a, a sin na pu om ding e maw? A theih na pu om ding. Ina tuate thapia thei le. A ciang a hi i curriculum te hi ta le, i sang kahna zong mate, i sangte ngiat hi ta le, i innsung hi ta le. Na hi a learn-na dingte maw, ei hi ta le hang, ai kei le na, i naupangte hi ta le. I ut, i lunggulhna tawh, i sin hi theih nading maw, want to learn hi nading. In tua step khatna ci ni, mailam a ding maw. Tua ciang tua thupi ka sak phadiak pen, a tamzaw pen tua ciang tawh man e. Ina tua taka step khat kah lai leng, learning by doing. I zang ei maw. Sang i man ciang ei pen man ta e. Voi nga ding ina, suang Kawlgam phadiak bang hi na mate. Man suang leng tau ci ta. Man ta. In, sang man khit liang le, lai u deng khup maw. Ina, i tang thei non hang ei, i kum tam ta ci tawh mate. Ei zong kimaisak ina. Ei, learning by doing ci ina, i sepna review om lo maw. Tua ciang a, i step khat lai pen learning by feedback. Tua phadiak bang haksa semsem. Nong ko nai. Nong ko nai. Compromising skills bang kinei ngiat lo. Hi, i neu lai a kum 20 ciang khong i sin teng tuam ci pi na tua tawh kibang lo peuhmah pen. Kikal. Bang e a, kan bang e a, sang zo lo e maw, sang haksa mahmah. Ina tua dan kigen le zong pen sang siam hi le, ei a ding mah a hoih mi ve, a hiang a tua pen feedback peuhmah pen, kigen siamna le kisimmawhna ai kei le, negative a la ci mai. A hiang a hi mailam a, a diakdiak a hi pen hi bang e a, sangpi ahi lo ci ni maw, ei mimang nuntakna feedback kipiak hi pen kei a ding a, Pasian in a kisamsak man a hong zasak hi ci na thei hi le hang. Ei a ding hoih bang suak ding maw. Ina, a tawpna le a sang penpen ka sak pen hi making sense of learning. A khiat dang a ci meaning maw. Oh, connecting the dot mate. Oh, ka neu lai ka theih le, hi kigen le. Tua kigen, oh, hi ei ve ci a. Tua pen bel pilna taktak hi a ci hi. Sense mate. Laibu sunga i sin om ding maw, mite kiang pana i zak ua i ngah om ding maw. Ina, tua teng i gawm tuah theih nading mate. Ina, tua hi le, tua a langkhat pan gen leng hi degree bek tham lo tua teng a langkhat a maw. Tua teng i tawh kalsuan to le hang. Tun a lauhuai dana ci, a lauhuai, a lunghimawh huai mahmah pen. Covid hong pian ciang a, ei left behind kha diam. Ka zakai lo kha diam maw. Amah, kikhiang a new normal kici na. A thak zong maw, mi bang hiam kithei nai lo ve maw. Tua tak a, nidang peuhpeuh a zong mite na hi ciang hi ei zong ut e. Mi tawh kiban nuam e. Ina, kuamah a nungah kiom nuam lo cin, mite na mei ngah in en zong mei i ngah nuam e. Tua tan a, ina, tua thih pian e. Tun hi education a zong mate. I zakai kha diam cih mun a, tua hi ci. Tana, want to learn, need to learn pan a mate. Sang pen kah ding kisap man a kah ngeungau kei ding hi lo ding i kah nop man a, i theih nop man a ci a, i ngiat in a voluntary a mate. I tate zong tua dan a, amau ut theih nading a, hi thei leng, a ngah ding uh, hamphatna khawng zong tawh, ci ni kan involvement sungah maw. Tua dan a kihel thei le hang. Tua ciang tua i sepna tungtawn a en kik leng maw. Ei le ei zong learning by doing. Tua ciang, bang a le learning by feedback. Aina, tua teng connecting the dot maw, a tomna, kong kip thei le hang tua pen, tua na i ci dan, hi dan a vaipi khat, leitung bup a huam a thupiangpi khat om ciang hi pen opportunity khat e. Tua bel. Reset maw, bang e. A masa bang pinya i system lui bang hi le. A masate, a masate uh tau ding a zakai, zakai. Tun pen. A vek pia. Em pan a ki, tai ki nem bang hi le. Bang e, kitang ki kho de maw. Ai ciang a hi mun a. Na thei le hang hi pen. Ei zong a zakaite a ding pariat bang maw. Hi pen ei a ding a hamphatna suak, thupha suak thei ding suak le. I pilna lam a leitung gam bup ah mate a makai pawl bang na gen ciang hi pen i pilna piak dan ci mawk ni tua i pilna hi i education system pen mate. Sem hu thong kai i kala a mate. Hi. Se yong dana. Industrial khun maw. Tua hi na. Se yong dana kum 5 cin ciang sang kah ding. Ciang tua teng tua teng sin ding hi na. A vek pia. Amau i assess dan khempeuh kibang e. Tu na a taktak a ei i knowledge age mate pinya khet sung a i hi i ding pen ama i naupang i a lunglutna tawh kituak a pilna pe ding ci mawk e. Ama i atan, ama i siamna, ama i talent te thei ding tua tungtawnin pilna pe thei ding ci mawk e. Tua hin, tua bel a challenge mahmah khat ci ni ei pen hi mainstream nangawn a pongman a i piak zawh nang pen a nak hi mahmah lai cia. ECCD a bang Montessori method maw. ECCD lo yan maw. ECCD siang a Montessori method. Dimension pen ngaihsut huai hi ci om e tua dena i ci ci mah nga. I nuntak zia khong kithei lo. Khat vei khong ciang pil i cih taktakte pen ci kik zen. Pil i cih taktakte pen ci lo. Ama i context, ama i local context thei ngiat. Ama i a chin ia ding, ama i solution ding pen thei. Ama i kisap thei ci ni. Tua pen pil kici e ma, tua taka hi buai i ngah kei pong hang hi lo ina. Ei chin ia, ei pen bang ti ci dan chin hi na. Tua ding bang kisam hi hiam. Tua pen i zon theihna pilna hi ci ci cia te. Tua i cia, i mi khempeuh a ding a kipiak pilna pen mi khempeuh a ding zong na hoih tuan kha lo. Na hoih tuan lo thei. Mate. Ca tawm ci dik, hong zom le. Wa pakhat bang an, the third wave a gelh kua le. Len la hi lo bang an e. Huntington e. Samuel Huntington maw. Future shock gelh kan kua le. In, ka pok hi tua a beisa hun, nidang tang kum 2000, 3000 a kipan a tua 20th century dong pen. Laidal. Laidal kumpi ci. Laidal beast. Ina, mihing tena laidal a bawl thei a kipan a pilna ang piang. Pilna kiciamteh thei, tua pen khat in a na zom thei e. Tua mah pen i theihnate pen khat kiang sung a om e. A khop transfer na ding maw, lampi om lo. A medium om lo. Tua ciang hi laidal i neih ciang a tangthu kinei. Laidal i neih ciang a sum pia. A hau khong a zong khong om. Tua ciang a tua a tomna tong ngial education ci ni. Laidal laipil kici e, maw, ei kiang mipil laipil maw, in. Sang i man ciang i ngah pen laidal khat e. Boi degree maw te. Laidal khat mah kingai. O, i neu tungtang a sang i kah ciang a zong laidal tung mah. Bem maw te, kah ci kah ABC. Ci dan hi na. Kua, bang, aman bangzah dong gen hiam cih leh, i sih ciang zong laidal khat ngah ci e. Death certificate. Ca hau cih te zong laidal tampi tak a nei. Tua laidal pen sum. Ci, ci dan. Tua pen hi Saku Empire ci na, tua amah lai kia tungtawn pan. A hiang hi pen tun COVID khit tua a paipai hi ta. Nidang a zong bel Steve Jobs te hanciamna maw hi screen. screen, hih laidal bang pen gam khat bang hi leh, a tawlai hi tama te pen screen te, digital te in amau a sim kiaukiau vei ve. Hih pen khol lo mahmah cin hi, hih na cin a hauhna, pilna, siamna. I sihna nangawn laidal in hong kipsak ciang bang a i official a si thei maw. Tun pen hih COVID nungah screen te hi hun. Digital maw te na, ina tua a thak ding ai ca hi digital skill ci ding ya, digital literacy te maw te. Tua te zong thupi in te. Tua le, dena na i gen teng kum kik pak le hang hi. I pilsinna ah, hi galkap hun le tuhun. Khangnote in ah, tel, galkap hun le tuhun hi ta le, hi digital tungtawn ah, thutheihna pen khangnote, ai gen naute ci ni maw. Zat siam lo ka deihsak mahmah khat a kei tua. Tan 9 tan 19 gen hi lo. Biology science la pong maw. Ci khang. Uk maw, ci na uk hiau lo. Mi a liam khat maw leng bang, lungam kei. Ina tua lai pen a tawmna at least i uk kithei lo. Tuhun khangnote na a uk uh thei thei ta. Tua pen zat siam huai in mate. I uk lopi sin lo ding. Kei bang ka sangkahna ka kisik pen hi le ka tan 10 lai biology ka lak le te ka tua arts English ka lak khak. Tua lai khawng a law khawng a ke philosophy hong la leng nuam a sa lo ding. A hiang a pen telkhial in Philippines ka tun ciang a ka uk thei pan. In tun khangnote na zekai lo. Ai ciang a. Need to learn. Sang, tan 10 mun uh phamawh. Tawm pen a. Ina tun i want to learn maw. I thei ding. Tua hun pha i zat siam ning thupi sa hi. Ina dotna pen. Dena teng mah hin maw. In hehpihna tawh short to the point na kiginsak un la ken themkhat i political point of view tawh themkhat hong kumpak ning en maw. Tuate i tai semsem ni na en i cihcih dan en i gen zawh hang a ngaiten ngai zo lo thei ding. Ina hi tawh kisai ina ken themkhat hong gen leng hi, Friedrich Nietzsche, a min lo, Nietzsche. Nietzsche. Tua gen khat. Tulian laitaka ka deih mahmah ina. What doesn't kill you makes you stronger, mate. Ina nang hong sisak thei lo, nang that thei lo nate nang hong hatsak zaw hi a cih pen tulian laitaka ka phawk kei khat hi ina. Hi COVID-19 liana pen i ding ngai hon khat in bang nusia ci ni maw, tua lo thu khat ci ni. A hiang education pen bel susia thei lo. A hiang a tetcian tama bel sang keng. A hiang ka lungsim sung a om den pen hi zat siam le hang, mate hi crisis zat siam le hang. I pilsinna pen kal khat sang zaw thei hamtang ding hi ka cihna khat ah bang hang hiam cih leh i education cih pen a sian mahmah hanga kua nu le pa mahmah ina pilsinna khawl ta ni a cih om lo. Kizom semsem na om nambat khat. Nambat nihna, thu nihna, a tawntungah a sang zaw ki-ut den. A hoih zaw ki-ut den ahih ciangah tulian laitak i crisis pen, Siama Nu sungin a lamet om a cih dana. A tua, ei a ding a hoih zaw maw, sia zaw ding cih pen ei khut sung a om hi a ci nuam hi ngei. Ina, Bible baih pak ken cin, denai cih dan i budget, kumpi budget khawng en le hang zong a haksa sem in cin crisis bel baih pak ken cin hiang. Kum nih kum thum en loin tua khit a ding hi leh kei bang, a model khat bang ka lamet ci ni. Kei imagine goal pen bang hiam cih leh education pen ong inexpensive. Tawm man hi lo, hiang tam man lo lo. Ina, nidang a hi leh, gam khat a pai ding leh sum tampi, dollar tampi bei, scholarship ngah ka piang thei lo. Digital learning tungtawn a, a tawm man bek thei lo. A hiang tam man lo lo khat ahi thei ding a, kei bang lamen. Tua ciang a, inclusive cih ciang a, cihcih dan a, vanleng man, ai kei US a, ai kei le Australia, Japan a, khasim an nek le tuidawn dollar 1000 i neih zawh bek te gam na sang ka hi lo ina. A tua pen digital learning tungtawn a i khua hong kituak, hong kipuah zenzen le. Tua living expense pen i nek teng le, i gual khat i an kam teng mah. I thei, tua i ciang a pen inclusive zaw khat tam. Hi thei khat hi mate, zong hi lo thei, ei tung kinga. Tua ciang a tua tungtawn a hi i sin khempeuh zong international standard hong hi ta thei mate. In bang hiam cih leh, i cihcih dan digital learning tungtawn a US te sin zong en zong va sin thei. Ai kei US a a sin i mipih ten zong eng hilh thei, amau sin teng. Tua ciang a learning tungtawn a hi online tungtawn a en i tanaute na ei a ding na school fees na piaksa en subscribe thei na en zong sin thei. International standard pen nidang hi leh kei theih ciangciang IELTS ciang khong hi la lai ve maw. A hiang a pen tun tampi hong om zaw tam ci i ka lamet hi na. It can make us stronger. Ei i zat siam leh ci kei muhna hi. A hiang a lauhuai khat ah i mi tampi takin a developing a khangto laitakte tuahsiat pen academic taktak lo boih zong tampi hong tam behbeh lai thei. Tua zong beh i pilvang mahmah ding mate. Tua ciang tu zong online khong pana verify lo. I Zoom neu khat pana mi teng khem in amau university dan a kikhem in a, tua dollar tua zah nong piak leh, tua boih hong pia nung cih khong mate. Tua zong tam semsem ding. Cih hin tua bel kei muhna pong hi in a tua le hih education tungtawn a i gam ah, Myanmar gam ah thu nih tu lian a tak buaihuaina khat om in a, thu khatna pen 2008 constitution ah hih education pen Pyidaungsu Hluttaw, Pyidaungsu, central government te khut nuai a kiom. Tua i ciangah pen tua i gengente dena zong khat in hong dong in a, mi khen bata saka hilh dan ci khong mate. I lai pian i Pau Cin Hau laite ci khong. Vai tampi tak pen a neng nono a i thek kiaukiau ngah kha ding in a hiangah pen state kumpi thuneihna om lo. Tua i ciah tua pen buaihuai khat. Tua ciang thu nihna ah tu lian academic freedom, academic freedom om nai lo. In tu lian laitak tua buaina om. A dang khat leuleu hi Panglong Conference ah en le hang tu ciangciang thautawite hi ta leh kumpite, galkap kumpi, galkapte a kipan a thu kikupna amau i principle, Pyidaungsu mu ci dia a thu kikupna uh ah education kihel nai lo. Tua i ciangah thu khat a pen i federal cih kei a education a thupitna pen a kiphawk kha nai lo hiam cih khat i tai maw. Tua lauhuai. In tua teng tam gen nawn kei ni in a, tu lian laitak a tuni a kei kong introduce nop a, a neng a tawng in gen kei ni in maw. Khat ah agile hi zen, agile government ai ke agile federalism hi in a. Tua tawh kisai a agile concept mahmah pen thak mahmah ci. Thak mahmah in a, tua tawh kisai article zong tam nai hiau lo. In bang hiam cih leh agile cih ciangah pen ei pau a, a nai pen a ka lak teh a kinawh ai ke a tangzang, a tangzang kiuna a kinawh ai ke a hun lap, a tom sepsep a hih sepsepna. Zuan gang. Tua hi in a, a bang hang hiam cih leh hih a gam tuamtuam ah bureaucracy pi pen gik lo mahmah e. Thu khat a protocol tua dan hi, cih dan hi in a. Crisis om ciang sem pi mahmah lo. Bahu dong phot ding. Bahu dong phot. Pyidaungsu dong phot ding. Ten pia cih khong tua ciangah tungsiah, gentehna Naypyidaw central government ah i dot nop le pen township, township pana district, district pana state, state kal tam lua. That li kah kol tua pen i crisis buainate lem lo. Tu le tua i sep ding ciang kingak zo lo, kha khat kha nih kingak beh zo lo. Tua ciang tua munah agile government, agile democracy, a federal cih khat na om in a, tua tawh kisai gentehna pawlkhat gen leng. Tua agile federalism bang pen 2009 lai-a ci, Obama kumpi sep lai-a khatvei zang khin uh ci. Tua pen bang hiam cih leh American Recovery and Reinvestment Act ci in a, recession sumbawlna a kiam, a buai dikdek uh ciangah hih koici phisian ding. Hih buaina a suk nawn loh nadingin koici hih ding cih ciang amau thu masa a bel, a kal masa a bel tua law khat bel, a bill khat hi in, a law khat a manlang taka hi uh. Ut bang a bel hi san lo, law tawh om, bill tawh pana law tawh hi in, act khat hi in. Tua sungah member pen mi giat bek pha ziau ci. Ciang amau pen small. Manlang mahmah. President pa pa, vice president pa, tua lo a dang pingia sin. Guk khawng tawh hi in a. Nawhsa tak amau hi ziau in a. Tua in a tampi tak zo pah ci ni. Tua lo a hi i procedure, i protocol teng tawh buai nawn lo. Tua ciang pen top down lam a national gal tua dan zong kizang thei ci. Tua lo a pen a top down veve ah thu dang khat leuleu ah gentehna in a federal agency, gentehna education department, like health department pen in a amau central kumpi hi Kawlgam bang hi leh Naypyidaw tun didi lo in tua pingyai wunji thana wunji pan ah hih COVID-19 a tuak kha state, a tuak kha diak gentehna Chin pyine, Chin State le Rakhine State ci ni. A dang teng tawh buai didi lo in tua Kawlgam bup ngaihsun thari lo in hih state nih wunji chote tawh chet chin a vai, tu le tua vaihawm khawm ziau. Tua ciang amau federal agency khat le state government te hi in ah amau thu khat hi uh teh gam bup huam a buai didi nawn lo. Tua ciang a, a respond dan uh pen manlang mahmah. Tua lo thu khat leuleu a, tuna i gengen, tun sang kihong kik ding hi leh education ten dan a i gen dan a plan khawng, recovery plan khawng hi kei in ah, a hiang a, Home Affairs pi thei te na kihel kei leh buaihuai thei. Health te kihel kei piang lo thei. Tua ciang tua dan ciang a zong tua dan a, agile federalism hi leh tua agency tegel, central kumpi president dong dong thapai lo ci ni maw. Amau lo pai pan tua. Tua pen top down pan. A nihna leuleu a intergovernment ci in ah tu lian laitak a US in hih agile federalism pen tukum kipat Australia gamkang in tua zong zang uh ci. Tu lian laitak a a zat tua COVID-19 US a zat uh zong pen intergovernment ci in ah state kumpi, amau state kumpi ten amau tawh a kibang, amau tawh kinaihuai a tuah uh kibangte kipawlkhawm mengmeng in a kisam information te, data te kihawm ziahziah. Huhna zatui cih khawng. Gen dan tu lian laitak a US bang hi leh Western State Pact ci in tua teng ah California, Oregon le Washington a governor teng kigawm in ah amau koi cih khawm leng cih. A gamgam ah amau region, amau mun tuamtuam ah amau a kisap dan kibang ahih ciang maw. Tua lo East Coast Coalition ci in ah state sagih kipawlkhawm, ahih kei Midwestern State ci in ah amau tua teng ah kipawlkhop ciang a pen manlang mahmah ci. Tua zong, tua ahih ciang a, Chin State a i buaipih khat pen ei Chin State tawh kinai a gentehna in Kawlpi ciang khawng, amau ei kiang pan idea la thei, ahih kei idea hawm sawn thei. At least Chin State a buaina hang a Kawlpi te in ah border trade hong khaktan loh theihna ciang ding khawng zong kihih thei. Tua pen ei union kumpi dotdot thapai kul lo maw te. Tua mai ciangin ah hih van ko a cina dan tua lam hong nawksak lo ding. A no zong buh pek mah hong khak kei un cih khawng. State khat le khat e maw. A tunglam te dong thapai tua kisam. Tua pen state kumpi khat le khat hi in ah, US bang hi leh tua governor pawlkhat in ah hi amau i gam tuamtuam a kumpite tawh amau kitheihna tungtawn a Korea pan a na khat i mask khawng Korea kumpite tawh kichei in amau state a puak cih khawng mate. Hi thei. A tawpna intra government cin tua tengah pen tua i manlang theih mahmah ding, i buaipihpihte i gualzawh theih nadinga pen kumpite na theih nading uh amau bek hi thei nawn lo ci a theih ding uh thupi. Tua hi cianga i tu ciangciang pen i gam mahmah a dahhuai le a piang ngiat lo ko mai ni na mipilte thupi sim lo. Inna kiniamkhiat taka mate i gam i it le cini, i gam i it le kiniamkhiat taka tingtengte maw, technician te, tun IT te sam ngiat ding. I gam a di ven mate, amau mimal a ding hi lo, gam a di cianga sam ding ina i Chin State kumpi na ke ei miuk ne ina budget hi zah nei hang. Hi pen koi cih khawm ding hiam cih. Biaknate, technician, IT te, technology te hi khawm ding. In tun pen ei pen tuamtai tek ke ina i ina at least mipi vote tawh a kah kumpi peuhmah pen kiniamkhiat ding kisam. In intellectual te, scholar te pen mipi vote tawh khasum a ngah hi lo le laih ciang amau ai ci om ding, en mi pia ding tua hi kiniamkhiat taka sam thei leng hi denai gengen education piahtana khong mate. In a tawm penpen ina sang siapite ina tansawm sang siapite in zong a khua ua mipil teng sam hen la. Mate, guai ei sang pen i Kawlte tawh zong kibang lo. Okay. I Tedim thati dai sang pen Tonzangte tuah tawh zong kibang lo. Hi gualzawhna hi theihna dingin nu le pa ten koi ci panpih ding, pawlpi ten mang ci pan. Hi na i government ai ke kumpi sunga om ten ei bekin i hih theih lo lam kithei ding ina technology le i gei a omte zat siam leng ci. Tua pen agile government ai ke agile federal a thupi mahmah sa ing. Tua pen i community level maw. Khuasung khat a koi dan a zang thei lai ding ia. Ina a omsa a foundation denai gengen mi ba sia ten ci khong zong om thei cinin maw. A diakdiak a zat siam huai ka sak mahmah pen tun IT technology pen en zat siam lo. Om bel om, om ta i khuatawng lama a bel haksa lai zenzen in ci Tedim cianga pen US mah a bang lo, amah zong IT a zang thei. Tua IT zat siam huai sa ing. Tua ciangin ah i khangnote in ah, khuasunga om khangnote in koici panpih thei ding ci i kigen kawm mai in ah, panmun a la khate in ah hihte koici zol thei ding, zat thei ding, mate, zat siam thei ding tua ngaihsut huai sa ing. In gentehna in tu lian laitakin ah kumpi piakkhia lo ICU a ding i kidondon la teng tul val ngah ta hi ve. Tua pen sum bek hi lai hi ve. Tua lo sum lo pen IT siam cih khawng bang khawng a tam lua. Zong leng a om lua. Tua pen kumpite in ah a tuam khat a ngaihsun den ve hihte pen. Ina tua pen a om lua hi, den a i gengen teng mah hi lo sam, resource pen zat siam lo ve. Gentehna khat ngom le. Germany a om maw, TK Khaipi. Amah i veina tawh ci ni. Tua Tedim a hi e-library. Bawl sak ding maw, Tedim Tonzang ah. Tua khat ve hanciam ngei kei ve ua. Ina, a sep tam man het lo. By three maw, i computer no khat hi ziau. A hiang a bang challenge na om hiam cih leh. Hi new culture cih leh. Tua lai a pen COVID ong nai lo maw. A hiang hi set khat in piak pilnate pen i lak ding ciang a, tua mai leh need to learn hi lo i ciang a. Tua mun ah, tua dan hi leh barrier pi om sai. Tua pen sum le pai haksatna zong hi lo, technology haksatna zong hi lo. Want to learn na hi lo. Demand om lo. In a set om thei. Zong khat vei maw, kum sawn hanciam hi ka lo. Demand na ding a zong kisam maw ci pen kisam lo, kitei lo. Curate, kisam nai. A tawntung a, tua ciang a US kumpi khangtote na mau research and HR department kha thupi mahmah na mate. Bang thanem hiam, bang kisam hiam ci kan thapai ding e. Tua dan ei kiang om ngiat lo. Want to learn tawh. Tu ciang ciang i mu thei maw. Tu ciang hi ei Kawl bang information tam lua hi leuleu. Information tam lua cia tua teng ki process lo ina tua zong lauhuai kik leuleu mate. Ina tua khit ciang Theih tam in i tel tawm te tek maw. Dena na cih, dena na cih dana. A thupipi bangci dia program pipi hi tek ei liang zong. A pua lama pilna lama a mapa, a ma dawk deuhte sangah thu gensak ding, ama i nasep dan thu gensak ding cih nengneng a kipan mate. Tuate gensak leng i naupangten pen amau inspiration nei thei ding e. Bang dan ka gol ciang bang sem nuam ding tua pen cimawk leng nguiza tei pan ci e. Amau i a ngaihsutna uh i honsak ding zong thupi mate. A ut theih ding uh zong i gen theih ding khong zong na thupi lua. Ina tua jail tawh kisai na bang teng kisam ci bel om lai in tua va gen nawn dan in maw. Ei thu a kan thei la lina. Tua le dena dotna teng hehpihna tawh tom kim cing. Ina siama nu nong pan hen la maw. Tua khit teh ei teng ina kong repeat kik dei dotnate. Ina khatna ah naupangte pilsinna a pualam pan kumpi lamte laihilhna bangci bangin panpih thei ding. A pualamten Zomi kipawlnate, Zomite ina a pualam pan a ten kumpi sunga om kumpite koici panpih thei ding ci lo ding mate pilsinna khantoh thei ding tua khatna. A nihna pen digital internet tawh laisinna ut taleng ut take a kizang ding hi taite IT lam a siam khangnote sum le pai a neite a vei mimalte in Zomite Zogam a dingin ah koici panpih ding cih maw. A khatna mipi bupi huam panpihna, a nihna IT sum le pai neite in koici panpihna cih. Tua hin cin tua khit teh learning outcomes pen i kepcing theih nading bang kisam pen tam cih leh nu le pa hauh zek kul tam maw, sang hoih kah zah nang cih. Tua teng hin cia leh. Siama nu lang pan leh. Tua ang dong te, tua ma cia. Ina a khatna i gen, i dot hi naupangte pilna sinna di a pualam a ten bangci panpih thei ding ci. Ina ka gen sungah zong paina i hun nan pen mate pongman i kah hun a kikah lo i cia. Naupang tampi tak pen hi pongman sang kah hun enrollment ciang ong pai thei lo, ong pai lo ding uh. Tua hi na i kim i pam a, i khua nu khua pa ten mate i kim i pam a sang kah huai naupangte sang tung hiam ci pen i panpih thei ding mate sang a tun, okay, sang a tun kei le sang a tun theih nadingin a bang kisam hiam. A lai mahmah lunglut lo maw, tua kei le nu le pa in a nasep nei lo maw, ai zong mate, tuate khat i panpih thei ding. Tua bek tham lo in a nuai a tua zong kikawm pah hin cin tun bang. Tua bang hun ci ciang a om ciang kei zong ka theih san tam e maw, app tampi tak aw hi, sang kah ta kei leng tan 10 khawng zah pualam pan a kisin thei lua hi ve. Aw khat khat te bang ka et ciang pen hi i textbook sung a te bek hi lo e, physics tawh kisai bang a pualam a theih huai thu tampi tak aw, aw hi ten te khawng ei mi ten a thei om zen tam. Tua bang hi ciang hi developer pawl mate ei mi pawl in ei pau bangin hih zen leng ni ei mi tampi takin nok tuampih ding ci khawng nong ngaihsun kha ing. Ina tua lawmte dawn ding ina a dang teng ong nusiat ning mate hi a tawm ina tuang dawng ning ina a nuai ai ken dawng ning dawng ning ma. Ai, tua outcome bel nang a ngiat. Learning outcome bel dena siamah nu gen a zong pa in mate community tawh family tawh school tawh zang i khawm ding ci. Ina kei genna zong pa ina learning outcome pen tun sang pen pongman a kah nawn lo limlim i cianga sang pen pongman a kah nawn lo tua bek tham lo i sia siamahte zong training pe thei lo i cianga equality i sang equality pen ke ding hi ci tua i ciangina ko bang tulaitakin ka lim gen mahmah mate continuing professional development ci sia siamahte ina a lai hilhna vuah i resource tampi a neih nang uh. Tua bek tham lo amau le amau mate experience a nei zaw deuh sia siamahte ina a kihuh thei nang uh ci dana tua module pen nei na tua pen mate a zat dinga kumpite tha ka piak mahmah laitak uh hi ko hi ko program bek hi lo mate sector tuamtuam in zong mate hi CPD kici na tua pen sia siamahte na zat thei ding tua sia siamahte i zat theihna pen sang naupangte tungah direct impact om pah i ciang mate tua pen tulaitaka a kithuthang mahmah ciang hi CPD mate a hun tawh kituaka adjust theihna dia amau bangci bawl ding ci mate tua om in teh ina a nuai a nu le pa zong hauh zek kul tam maw sang hoih kah zawh nang ci ina tua hi tawh zong tha hong pe nuam ing ina ei zong Zogam mah kah hi lel hang ina mi tena sia siam bawi ci mate i ukna khat hi peuh le i ukna khat hi peuh le a hun a cin ciang i sin nading ong om veve ding hanciam in sin leng mi hang mi sang zong kihai zaw tuan lo hi ci a kawm a ciah tha hong pe nuam ing. In tua dena dotna khat a tua Zomite kibang ci i IT pilna lam tawh kibang ci thei ding ci pen tu le tua i hih theih pah hi PESTEL tanute in i hih theih pah pen hi IT lam siam mate ei sungah zong pinyasin om ahih ciangin ah tuate tawh hi dan mah in ah bangteng kisam IT skill i cih digital literacy i cih bang cih dan tu le na ko tanu tengin ka hih theih lian uh maw. Tua pen hi dan thawk khat mah hi in cin ah tua pen immediate tu le tu ha sep pah thei maw. Tua lo a sau vei zaw a sep theihna lakah kei muh khat a bang hi le hi ei kianga a omsa establishment maw pawlpi tua ciang khangno kipawlna cihte maw tua ciang tuate pan tasen in ah hi zingkhawng ciang maw hi post COVID hun ah zingkhawng ciang camp summer camp khawng i neih kawm in ah hi pilna hi subject te tuate zong Lai Siangtho i sin ban ah maw hi tuate khawng zong a tawpna ni kal khat khat vei Sunday school i kahna ah hi content pen Lai Siangtho hi ding in ah i zat i sinna i medium pen hi IT van zatte zong hi thei e. Tua dan khawng in ah ngaihsut ding kei idea mawk hi in ah a thu tu le tua i sep pah thei tawh hi PESTEL Talk series ah ei mi sungah zong hi IT lam pilna sang mahmah nei kiom tham ahih manin ah tuate hong zawn nung in ah tuate tawh hi dan khat in ah maw kiholimna khat tua pen tu le tua sep theih khat in ngaihsun in tua dan in ah pan leng cih hi e kei ngaihsut khang a. Kei maw? Tomkim cing mahmah khat in hong dawng ning in. Aw, ging ngaisak ding maw? Ging lo ding. En, a masa in ah, ei lam pan mate, nu le pa limlim, nu le pa limlim in i bawl theih masak pen kei bel ECCD bang ci ciu cin. Kum 5 nuaisiah mate, kum 5 nuaisiah, pilna sin ding i khuak mahmah pen kum 5 nuaisiah, a khang khin hi in 80 mate. 80%, 80% khang khin a cia. Tua limlim a masa in a khuak pen a khan ding zah in a khan di, a khan nading in khansuah masa leng maw. Tua khat. Khansuah ngiat ding, pantah ngiat ding mate. Sang a kah ciang bek hi lo. Kum 5 pan a nuaisiah. 0 to 5. Naupai limlim a kipan pan a mate. Kum 5 ciang pen thupi mahmah hi ciangin a tua pilsin ding khuakte pen a khan ding zah in a khan nading in a khansuah masa ni ci a nambat khat maw. A nihna ah, dana gensa mah himte, nu le pa mah ang ci kik ning in, nu le pa ngiat in a inn pana dana i kikupsa mah hi maw. I hih theihte, i sep theihte, sang ngiat a pai a i va huh zo mahmah kei zong mate, i hun i pe zo kei zong, inn ngiat a i ta ciat pen kin ni. Ci, tua ni hi ei. In, dana dotna na pan, dana ci dana hauh zak kul hiam ci khat maw. Pen, dana ci dana lunggulhna i neihna pen mate. Ai ciang a pen i gen sa mah ken ken want to learn. Deihna lungsim maw. Ina tua i sangkahnate, i lai kikaknate pen lunggulhna bulphuh, theihnopna bulphuh, ai sangkahna hi leh. Tua hi leh koikoi a i om zong a mate, i a ding lampi ngom ding ci. A ciang pilna pen nidang a i inn golpipite mate, takan golpipite sung bek a a om na pan a tun pen i phone te tung pan maw, i khut sung tung ta maw. I khut sung tung ta. Ai ciang a pen i lunggulh nak leh, hi Tonzang a ka pai lai bang ka gen zong pen mual dawn mual pang a i om phial zong a kingah ta. A hiang ei lam pan a i lunggulh nak leh maw. In tua ai ciang a pen hi a sang hoihpi le degree minthangpi te bel a kizuak zong hi thei maw. Zong tua ding a zong kisapna zong tampi tak om ci. A hiang ei khom khat ding ciang le ei a ding a pilna peuhmah bel tu hun a i datakan mate. Tua om ci ka ngaihsun, ken tua dan ngaihsun ning. Tua le, i thukhum na ngen a mate. I pastor te i ngeina mah bangin a take home question mate. Hi ong ente, hi live a ente zong a nung ette in a bang ngaihsun le education tawh kisai in a bang lungngai in a bang ngaihsun le hoih ding hiam cih hehpihna tawh na kiginsak un la maw. Tua mai in a ong gen nuam ing in a hi online ong en a kuamah ciat tung lungdam mahmah. In tu ciang live tampi tak ong kah hi man zong lungdam ung. In na na share sak un, like zong na piak sak un, ong follow un, kalsim nei ding hi ung ci leh. Coronavirus tawh kisai in a Zolai tawh Viber group zong khat kinei ahi manin a tua tengah zong i pastor page pan na en leu cin tua khat zong ka koih uh om in a, tua ta zong na subscribe, na member, tua Viber group zong na lutsak un. Gamdang omten zong tua na lutsak leu cin Kawlgam, Zogam a thupiangte theih beh ding na hih man un a, a kuamah ciat ong sam ung ci ong gen nuam ing. In take home question ding in a siamah nu nang mipite bang lungngai le na deih a le. So, tuni a i kikup thu teng kaikhawm kik in mate gen ding hi leng. Ei mimal khat ciat in mate i Zogam a ding ci ni, Kawlgam, leitung bup pilna i cih ciang zai luan i Zogam a ding mate, pilna bangci dan in i kihel beh thei tam mate. Dena ci dana sangkah zo lote, sangkah nading maw, tua kei leh sangkah nadia en tha pia ding cih dan ahi zong mate mimal khat ciat in bangci dan in tau ni la thei tam cih pen kei tu laitak ka ngaihsun mahmah thu hi. Tua zong mimal khat tak, tuni a ngai mimal khat ciat zong i ngaihsut dingin na kong hopsut thu hi te. Ina kei ngaihsutna pen hi i theih loh kala, dena thupatna i gen mah bang i theih loh kala nidanga i tate nai 9 le sang kha nitak nai leng tuak nuam taka ei conventional education maw i theih ngei, a khangkhanga i theih ngei pilsinna dan pen thakhat a hi natna hang kilaih tampi takin hi kilaihna i a nungsang maw a impact pen tampi tak hong kizom toto lai dingin tua lakah dena i ci hi digital device, digital van le internet zat theihna hanga khat le khat kikala pildan, pilna sinna le thutheih dan kilamdanna pen hong hi takpi e. In tua hina tua pen ken bang ka cih tam hi ka neihsa resource maw ka neihsa phone khat nei ai kei le phone thum le computer khat ka tate ding hi teng nei ci le tuate bang ci zat siam a hi hun thak a maw hi digital device digital vante hanga khat le khat kikala thutheihnate hong kilamdangsakte tuate ka koici phisin zawh tam cih a hoih pen ngaihsutna khat maw i tate bai le min a nai a khensak ding maw, ai kei leh data plan lei hi leh zong tua data pan koi ci hawm sawm ding cih dan. Tua ding kiginna, kiginkholhna maw. Tua khat pen ngaihsut huai sang. Tua ciang bang le hi digital a nei lo ta ding zong mate a dang solution bang ci pan thei ding hiam ci he. Tom tom mate. Kei maw. Camera en in bang gen liang ding ka ya. In, tuni kong dot nop le kiginhuai ka sak mate. Nu le pa, pi le pu, ni le gang. Naupang ina a khansuah ngiat nu le pa mate. Mimal kim khat ciat i ngaihsut ding ka ut ina. I ut zong i ut kei zong hi COVID hi pulnatna hang ina pilsinna pen ina ong tam ma, ina i bawl kul ahih man ina pilsinna pen in ngiat a hun tampi tak i piak kul ahih man ina na kiging na hiam maw, na tate, na tunote, na tanote a khansuah ding ina bangteng kisam hi, i hiam, i neih nai kei le zong bang sin beh kul lai hiam cih khat pen ngaihsut ngiat ding ina ong zawn nuam ing e. In kan zong Challenge. I ngaihsut khop ding maw. Tunai a ka muh thak khat pen bang hiam cih leh Kawlgam a a beisa hun a tan 10 a ong sin pen pinya i khantohna kitehna pidan pi khat a ve maw. Gam khat, i gam pine hi zong a, i khua hi zong a, tan 10 ong le ong lo a kipan maw, i mimal dinmun dong a. Ina tua teng lam pan a tam penpen ka ciang Mon pine hi ve. Zangkong hi lo, Mandalay hi lo. Khuapi hi khol lo. Ina Mon pine pen bang hang a tua zah dong a tuni la 18 kum hiam khat a bang pen 40%. Tua laitak a ei Zogam pen 15. Ei 15 le 10 kikal. Kipeipei laitak maw. Kipeipei laitak. Ina tua i long term impact pen lian mahmah hi ve. Tan 10 ong pen maw. Ka cih ciang a advanced level zong a tawm cih ni maw. Hiang a hi access opportunity ngah nading, mate nasep ngah nading, kumpi nasep ngah nading a kipan advanced level kah zawh nading. A hang ka kan ciang a bang muh kha ka hiam cih, a hang bel tampi tak om in cin maw, a hang kei muh kha pak pen. Hih Mon te na, amau a naupangte uh pen, amau Mon tawh tawh lai hi. Basic level ah. Hi Mon, a langkhat ah bel hi NSM, New Mon State Party maw, NSMP te i thu zong hi maw. A hang a basic level ah a lai hilh uh pen Mon pau hi na. Tua ciang a, a le dan khawng, thet dan khawng tun ciang a tua pen Mon pau mah hi lai. Kawl sap Myanmar sa le science lo sia Mon a kihilh. Ai ciang a tel ci bia tel hi mai. Amau zong a tel IQ khawng a hih tawm kei hi lo maw. Ei kiang a Kawlgam a dang mun khempeuh ah pen a bang hang em a thei hang in. A hang a ei kiang a i haksa pen language barrier i ciang a maw. Ina hi minam bup level ah i ngaihsut ciang basic level ah hoih taka i zawh nading pen tua bangci thei le hang i naupangte maw, Tedim, Tonzang, Zomite omna mun tengah ei pau tawh na hilh thei ding hiam? Tua pen lampi zong tak le hang. Tena, Siamah Nu Sung cih dan a ECCD lampi tawh hi zongin maw. Tua pen pawlpi tena bang rule ang a thei ding uh hiam? Kumpi bek i cih cih le pen kumpi zong na nai cih dan a a zong kei maw. Demand le supply mate, ama sep zawhna le a kisam zah. Ama ngah budget zong tawm mahmah. Ina tua sung pana ei kiang lang tun ding haksa mahmah i ciang tua ei sep theih maw. Innkuan sung pan hi ta le i khuasung pawlpi pan mate. Tua ngaihsun tek le hang. I mai a, a lemte zong mate, na om khin e ciang maw. Tua ngaihsun huai sai. Ai ina comment khat ah dotna lai pian Zo tual lai tawh kisai ong gen khat om ina tua tawh kisai ina hi topic, hi topic tungtawn in kikupna taktak khat veng nei zo nung in mate tu lian laitak a education tawh kisai in broad luai ciang ina tua ethnic language tawh kisai ina Zo tual lai a kipan tua tawh kisai topic khat tawh khat vei kikupna khat nei nung ciang gen nuam pak ing. In kei take home question bel ei le ei ki challenge ding cihna khat hin maw. In kei muhna le bilbel ah Haksa kei hang i ci zong a pen phone ciang bel hanciam kei dang kizo tek sa ta mai ing. Mei bel haksa lai ven maw, hiang damdam in hong hoih toto ding. Siat zong nang bel om khol lo in ah. Tua hun ah leitung bup ah mi khempeuh nai 24 tek nei in ah, phone khat tek, internet nei tek le hang, tua tang ah paulap kizang thei nawn lo ding hi mate. In ah, ei i future, ei i sin nop, i theih nop pen ei khut sung hong om ta ding ahih manin ah, paulap lam zong kei ni in ah, kikoici khangto zaw ding ka hiam cih zat siam ni mate. I hong pai ding opportunity, hun hoihte, i internet te, digital te, meite kingah to semsem ding ahih manin ei i vekpi in ready khol ni cih hong gen nuam ing. In ah, a dang man kei mate. Kuamah ciat tung lungdam mahmah, tuni in ah, tuni a thu kikupna hi teng tawh a mansak hi ni in ah, mai ciang zong Nipi zawh ni nga ni, nitak nai 7 in kipan kik dingin tua lo, Tuesday le Friday simin kipan ding hi. Happy dan tawh, like and share tawh hong panpih un ci hong gen nuam ing. In tuni in ah ko teng hi teng ka tut a ka thugen kei uh hang ko sa buai zaw pen, background ah, backstage ah te buai zaw mahmah in ah. Tuate tung zong lungdam ung a, kuamah ciat tung lungdam ung, tua lo, hih sepna ah sum le pai tawh hong kihel gam sung gam pua pan zong om ahih manin ah, tuate tungah zong lungdam mahmah ung ci hong gen nuam ung. In nidang ciang zong kihel theih nading lampi tampi tak om lai hi. A mimal ngen dong pai thei kei zong in ah, thungetna le sum tawh ahi zong in bang tawh, lampi tuamtuam tak ma pang khawm ding hi hang ci hong gen nuam ung. I le vekpi tungah lungdam ung ngei le Topa thupha.